Hello, hello, hello. Guaite. Sorry mahmah ei. Den ni lai hong kia mawk in ah. Kuamah peuh in ah na na thei siam vo, na na tel siam vo cih a masa in ah thum nuam ung ei. Tu-in ah i lai a hoih ta hiam aw, themkhat na na etsak phot dih vo. Hello, hello, hello. Leitung bup a om Zomite i dam tek hiam aw? I lai a hoih hiam aw, hehpihna tawh, comment ahi zongin ah nong na share sak kik dih vo. I lai hong kia vat mawk in ah. Sorry, sorry mahmah ei. Khai le, i maban, a zom kik veve suak ni in ah, den a i gensa teng zong, repeat kik nawn se dah ni in ah. Tuni tak hun tampi tak hong paito ta ahih manin ah. Den a hong share sa teng mah in ah, na na share sak un la, na follow sak un la. I lai hong kia vat mawk ahih manin ah, sorry mahmah cih a masa in ah pulak nuam hang in, a hang bel. Tuni i thupha ngah dih lian sang thupi lua mahmah ahih ciangin ah zetna le, khemna ci ni. I nai zong na maban zom thei kik dih in ah, media lamte ta le technical lam a nasemte in ah, maban hong zom thei kik uh ahih manin ah nakpi takin ah nuam hang in. I theihsa mah bangin ah tu laitak tuni tak a diakdiak in ah, i ticket zuakna maban a kizom bek tham lo in ah, tuni tak khit ciangin zong zing a thai hong kizuak zo nawn lo kha mai dih ahih manin ah, tuni tak pen last day, hong hi kha mai thei dih ahih manin ah, a kuamah tek in ah nong hanciampih dih uh leh, tha nong piak dih uh leh, nong lei tangtang na dih uh in ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung in. Tua bek tham lo in ah March kha hong tung dih, March kha ni 1 ni kihong dih ahih manin ah Tulsa khuapi panin ah, tua ma in ah, i beizawh nading ah a kihanciam kei hi in ah, tu in ah nitak tam veipi tak online ah ticket zuakna kinei khin hi in tuni ciang dong maban a kizom suak in. In bang bai zongin ah, den ciangin ah thu le la ahi zongin ah a tuamtuam a omte a ban in ah zom to mai ni in ah, tuni tak in ah ticket zuakna mah tawh, i thu i la pan nuam i hih manin ah. Bang bai zongin ah ticket zuakna lam ah lut nuam hang in ah diakdiak in ah tuni tak pen, Zomite sungah i angtanpih mahmah le, Zomite in ah a etteh huai mahmah ahi. Hih lai-ah siamah ci diam Pi Susu, tuni in ah Zomite nasepna khat peuhpeuh ah lungsim deidan het, deidanna om het lo in ah lungsim siangtho takin ah, kihel kawikawi Zomi a dih ahihna kal leh sep theih sep mawh, piak theih piak mawh, pan theih pan mawh a, a pang den, a kihel den le Zomite sungah a diakin ah numei lamte bangin ah, etteh huai mahmah bek tham lo in ah, Hornbill Tulsa ah Zomi sungah i angtanpih mahmah mi lianna lah ahi maw. Tu laitakin ah ZIOK sungah zong, mapanna lianpi, a nei, a pasal bang zong, Pu Bang Sen i theihsa om ta leh, chairman hi in ah, Zomite sungah a etteh huai mahmah. Tuni takin ah siamah hih lai-ah Masu hong kihel thei ahih manin ah, a diakdiakin ah tuni tak ZPCC Fundraising Committee Chairman khat ka hihna tawh zong nakpi takin ah ka lungmuh dam hi cih, kuamah takin ah nong theihpih nading zong, lungdamna hong pulak nuam ing in. Tu in ah amah zong hun om lo pipi, business tuamtuam, vai tuamtuam, minam vai tawh buai cih taka buai kawmkal ah tuni tak hun hong piak khak manin ah, angtang kisa le hampha kisa hang in Zomi khempeuh i hamphatna lianpi hi cih tua khat zong pulak nuam hang in ah, amah mah am nuam i hih manin ah hun tuamtuamte sangin ah tuni tak pen full time in ah amah hun pia nuam i teh, tu in ah, zahtakna lianpi tawh ticket vai ahi zongin ah amah gen nop bangbang, amah hong gen bangbang, a za a ngai ding in ah, zahtakna lianpi tawh Hornbill Masu zahtakna tawh hun pia in amah sam ziahziah dih nei, guai khut na bet ziahziah dih vo, like, comment, live khawng na na piaksak ziahziah vo le maw. Lungdam ei Masu, hun nong zat nading ah zahtakna tawh hun hong pia ung ei le. Lungdam ei, lungdam ei. Hih, ZPCC live ah ticket zuak dingin ah mate, Pu Thawng Zam in nih vei thum vei kiho in ah kei zong ka buaina tuamtuam tawh huh thei pak lo tuang ka lungsim in beh huh den maw. Tuni a mimal ngiat in ah hiah, huh thei ka hih teh nakpi takin ah lungdam. Zomi a ding a sem a kuamah peuh in mate, Hi na huhna hong nget ciangin a buai mah ta se leng ka hih theih zah a, a huh nuam den hi na, tuni hong kihel thei ka hih teh lungdam. Tua khit ciang hih ticket pen mate, tuni pen ticket zuak online pan a tawpna ni ci mawk in a maw. Tuni live a en kha teng bel suhme teng a ngah ziahziah ding te hi ang e. Mate, kamphatna tawh no zong live tampi om mah ta se leh hih live ah nong lut khak zenzen pen dollar 5000 maw, ai kei leh dollar bangzah hiam cih maw, a ngah thei ding a, hih live pen no a mu thei na hi ve vua. Tua hi ciangin a tuni hih live ah hong lut khempeuh hehpihna tawh share na na meksak vo maw. A zenzen a ticket lei dingin a na khensat nai kei zong nang share na hangin a mi khat mi nih in lei le zong Zogam a ding a kizang ding sum le paite, fund te ahih manin a no zong thupha a bawlbawl hi uh teh ci hong gen nuam ing. Hih Zomi tawh kisai sumdonnate group tuamtuam om in a, a vekin a ei mipi lam panin a i huh theih pen like, share mate. A sum a pai tawh i huh zawh kei zong hih live te na etsakna hang hi ta leh, na share sakna hang hi ta leh, mi khat mi nih in a muh nak le pen no zong thupha a bawlbawl hi na. Thupha i bawl pen sum le pai bek tawh hi tuan lo maw. Thupha bawl lakah a baih mahmah pen hih Facebook, social media hong om in a, tua teng pan like and share pen a baih mahmah hi. Tua hi ciangin a, tuni hong lut khempeuh in like and share na na meksak un ci hong gen nuam ing. Tua teng a Thawngbawi Zomi in ahih dan a add follower na ci leute zong na mipih na sapihten nang hong follow khempeuh in na mu thei ding ahi teh mate. Tua pen no i sharing is caring a ci dan a share a bawlsak hi uh teh, Zogam ah a kitangsam Zogam galkapte a ding fund ahih mah bangin a, tua no zong a huh kawmkawm hi uh teh ci a kiphawk kik saksak hang e. Tuni in a ken hih ZPCC committee te zong thupi sa mahmah ing. Hih Zogam buai zawh mate, Zogam a CNF te hong lut zawh in a, kuaman live hong khah lo in a mate, a om hang lungsim tek a om in a, kuaman live hong khah zo lo hi mah ta se leh, Pu Thawng Zam le a lawmte in amau veina ngiat tawh live a khah uh pen tuni tawh hi leh live a bangzah veina bang hi ta ding a leh? 170 val tai. 170 val cih pen kha guk bang hi ta mate. Kha guk set tai a live khah ding cih khong kei bang a kizo lo hi ngei. Zomi ka it mahmah, ka vei mahmah hangin a ka hun ka nai tua zah in a piakhia zo lo ka hih teh, a hun a naite uh hi dan in a piakhia ZPCC fundraising committee khempeuh te tungah Zomi teng tangin a ko a sem zo lo tengin mate, no a sem zote pen respect hong pe ngiat ung cih zong gen nuam ing. Tua hi na tuni kei no tawh kong kihel thei lungdam mahmah. ZPCC ten zong tam veipi tak amau hih fundraising tawh kisai in a zong live khah khin in cin ticket zuaknate mate mi tampi in zong thei khin nu cin. Kong gen behbeh zong a kul lai diam bel thei lo maw. Hih ZPCC ticket vai a thei khin kua teng om nai vua le hih live a ente mi 164 te lakah ticket vai a thei khin kua teng om, ticket dal khat bangzah cih khong na thei khin uh hia leh? Ong dawng dih vo, ko bek i pau sang mate live khong pen no ta zong banga engagement om le zong nop e maw. Tua hi na ticket dal khat bangzah kizuak a, a khatna pen ticket bangzah suhme kipia hiam cih pen a thei khin kua teng om nai vua? Ong dawng kawmkawm in la zuak kawmkawm ni maw guai. Ia ka Tulsa khuapihte zong lut ziahziah ei mate. A lei ziahziah dingte min teng hia Sangpite pawl, PS Munggual Namte pawl mate. A lei ziahziah ding Nangpite pawl ka laisai muan mahmah teng lut uh ci. Na min uh kong lawh nak le bel dal khat ta bel nong a pe uh kul ning dan hi maw tuni maw. Thei nai lo ci, a laisai Nangpi in thei nai lo gen ni ei den teh. Hau Khum Nu in thei ma ci. MP Khampi in thei mah ci ei. A thei khin ten zong dollar bangza kizuak hiam ci ong na atsak dih ve vua leh. Ka lei nak sawt hi ven ci a lai CK Thang, tuni lei kik o maw, lei kik leuleu o ticket pen dal 10000 kibawl maw. 9999 dong kibawl hi na. Gam tuamtuam ah kizuak khia hi maw, a kizuakna gam teng ken hi dan in a manlang theithei a cian phin in a ang gen vat leng mate. Hih pen leitung buppi ah kizuak hi, US bek hi lo, Tulsa bek hi lo in a, leitung buppi ah kizuak hi na, Canada, Australia, New Zealand, China, Singapore, India, Malaysia, America, Korea cih teng ah kizuak hi na. Masu lipstick sang bang kizuak zaw hi, kei bang Korea khong a zuak zo nai lo maw. Amau bang leitung bup ah na ne cheh kei in a mate. ZPCC ticket zuakna teng ah zong ken zong ka lipstick teng zuak leng hoih ding cih dan hi lo dia. Tua in a price pen a tuamtuam a kizuak in a US dollar hi leh dollar 20 hi ei maw. Canada 25, Australia 25, New Zealand ah amau sum in a 25, China yuan 100, India rupee 1000, Malaysia ringgit 50, Korea won 20000 tawh kizuak in a, a munmun tek pan a tuni live hong en leitung gam khempeuh a om Zomite in tha pia thei hi cih zong gen nuam ing. Hih Zomi tawh kisai mate fundraising khempeuh a ticket zuakte pen maw leitak mahmah ei. ZIUSA in zong maw i zuak ciangin a maw a leitak mahmah ticket te hi e. Bang hang cih leh amau pen ticket limlim pen dal tampi kibawl lo e. Hih US a lottery cih khawng pen maw i thaw cianga amau i a pau me nambat pen mal nih, mal nih, mal nih, mal nih bek pen guk hi na. A nambat uh pen sim zawh loh hi zia, a trillion a sim zawh loh maw. Tua trillion lakah koi cia genteh ding bang hiam cih leh vantung pana phim khat hong kia teuteu ding in a, leilakah a vak maw, miksi lu khawng a khak lian ding. Tua nan zah in a chance a om ciang bek a, a pauh thei ahi ve. Tua hi ei Zomite i ticket zuakte pen tam het lo. A dal pen, dal 10000 bek kibawl ahi ve. Mi 10000, ei Zomi mi 10000 in i lei leh tua 10000 lak pana khat in a khatna suh pen a ngah ding hi na, chance pen tam mahmah in a, a bawlte sangin a, a leite pen hampha zaw hi hang. Tua hi ciang hih sum pen a zenzen a na pauh kei zenzen le zong Zogam ah a kitangsam mate, Zogam galkapte huh nading sumte ahih teh, thupha bawl kawmna ahi ve. Tua hi cianga tuni live ah hong en kha a kuamah peuh in na lei nai kei uh le hehpihna tawh no tawh a nai penpen ah mate dal khat ta a tawm pen na lei sawm vo. A kihon ding ni pen nai lo ta. March kha ni 1 ni ci mawk in a ni 10 bek hun om lai e. Ni 10 bek hun om lai ahih teh hehpihna tawh a manlang theithei na aw ka kim ka pam ah hih ZPCC ticket koi a kizuak hiam? Ci-in a na kan samsam un a la lei samsam vo. Tua kiciang tuni hih live a hong en thei a kuamah peuh in zong mate tuni zan mahmah in a zong na lei nop uh le zong kilei thei pah hi cih zong hih teng panin a hong gen nuam ing. Hiah khat in hong comment in a Kawlgam ah kyat 40000 tawh kilei thei hi lai e ci. Aw Kawlgam zong mate dena hong kikhakna Kawlgam pa kha kei mai, Kawlgam a thupi penpen hi na mate. Hih pen leitung mun khempeuh ah a kizuak hi na. Amau ticket pen March kha ni 1 ni a hong ding in a, a hon dan ding pen maw, ei mi a leite lam pan i telkhialh lo ding khat ken hih tengah kong gen nopna ah. Ko zong dena kei bang amau i Zoom te zong a kah zo hi peuhmah lo in a. Dena kah van in a ka zak dan a bat le pen ZIUSA ticket te dan a i pauh dong kisawk ding te pawl hi lo in a. Nang a zenzen a mate tuni tulaitak live a en laitak tawm vei na minu. Ok. Go Muan pa Tawm Bing ci pang ni. Go Muan pa Tawm Bing in bem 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 khat lei ci pak o. Hih bem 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 khat a kisawk khak le a pauh hi ziau. A zenzen a ticket ah bem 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 nih, bem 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 nih pen kilei kha lo ahih leh tua ticket pen US ah zong hi thei, Australia ah zong hi thei, leitung gambup ah hi thei ahih teh mate a kikhawng lo khempeuh pen ZPCC fundraising ten amau le amau lei kik ding ahih teh mate bem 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 nih pen na lei khak kei zenzen uh leh tua nambat pen ZPCC fundraising ten a lei kik uh in a amau a ngah kik ding suak ahih cianga en hih ticket 9999 teng pen i lei lo phamawh ding i pauh nop le maw. Tua ahih cianga a kikhawng nai lo teng khempeuh en lei leng pauh lo thei lo. Me pen kisawk ding March kha ni 1 ni ciang amau nasia takin a hong sawk un cin. Kei zong huhna ngen in a ka lem theih le maw. Ka huh zawh le huh ning in a, ka huh zawh kei le zong amau hong sawk in cin. Tua tengah a kisawk ciangah khat vei ta bek kisawk ding hi ziau maw. Sume pen maw tam mahmah maw. Sume pen tam mahmah in a, a sume a khatna suh pen maw. Dollar 5000 hi. Kawlgam sum a hi leh teng 200 val ding ahi ve mate. Kawlgam sum a hi leh tawmvei tuat vat dih ni maw. Kawlgam sum a hi leh teng 200 le teng 300, teng 230 kim khawng hi ding in a maw. Teng 230 kim hi in a i thu me, an, ei i leina pen 40000 maw. 40,000 in ah i pau zenzen le pen teng 200 le teng 30 ngah ding cih pen amah i a zah pen tam cih taka tam e. A dang me tuamtuam maw, na lei uh sang hih pen leitak cih taka leitak. Zomite i me bawl limlim a leitak lua hi ziau. Dal 9999 pana khat in 5,000 pen ngah limlim ding hi ziau. Maw, tua hi ciangin ah tuni hih live ah nong et zenzen uh leh pen, mate, hih ka gen teng na zak zenzen uh leh pen no pen Pasian in ong hopih nop hi ding ahi ve. Hih ticket lei ding ong deihsak man a zong hih live pen a en kha hi ding na hi teh. Dollar 20 cih pen McDonald a pai ding i tate mi nih khong moh tai ziau le 20 zong kicing nawn lo mate. Tua hi in ah kansan huai mahmah, lei huai mahmah hi ci-in ah a thak a thak in ah ong phawksak nuam ing. A zenzen a pau vet lo hi zenzen le ta zong mate, hih sum le paite pen a mawk suak ding hi lo in ah, a kitangsamna ah amau fund te na zang ding ahi uh teh, ei pen phaya le phu yin, lei uh le tu yin a cih dan a, a lei uh zong kingah thei mate, a 5,000 khong zong ngah thei. Tua hi ciah 5,000 bek tham lo in ah suhme pen a tuamtuam om mate. iPhone 16 Pro Max zong om maw. A nihna pen Apple Pro maw, 16 inches hi in ah, 36 GB memory khong, nak hoih lua. Tua a zenzen a, a nihna pen a computer na deih kei zenzen uh leh ci ei, dollar 3,000 thoh thei ding hi lai na hi ve vua. A zenzen a no pen a khatna dollar 5,000 na ngah kei zenzen uh leh zong a nihna dollar 3,000 om lai maw. Tua khit ciang a, a nihna na ngah zenzen kei uh leh zong a thumna iPhone 16 Pro Max hi in ah unlock sa te maw. Tua hi in ah koikoi leitung gambup a kizang theite hi in ah, a phone la ding maw, ahih kei leh dollar 1,500 la ding ci maw. Tua khit ciang a lina pen Galaxy S24 te hi in ah, tua pen zong a zenzen a phone la ding maw, phone na deih kei leh dollar 900 ngah ding maw. A ngana pen Canon camera te hi in ah dollar 800 ngah thei. A gukna pen AirPod Max hi in ah, tua na deih zenzen kei leh dollar 600 ngah thei. A sagihna pen guitar maw, guitar na deih zenzen kei leh dollar 500 ngah thei. A giatna pen dollar 300 ngah thei. Tua banah nambat kuana ah dollar 100 bekbek pen 15 vei hong phausak ding ci zen e. Dollar 100 bekbek pen 15 vei hong phausak ding ahih ciangah chance pen maw, a thutate a ding chance pen tam cih taka tam e. Tam cih taka tam ahih ciangin ah ei tengin pen lei cih taka lei ding maw. Hih Tulsa sunga zong, ko sai a zong hong kilei thei in ah, ticket pen cik ni ciangin ah sen bawl ta ding cih na hi vua le. Cik ni nauh song kilei thei ding. 27 ni peuhmah maw. 27 ni hi leh tun ni guk bekbek hun om lai maw. Tua in ah hiah khat in hong at in ah, 2214 om lai diam ci e, ticket 2214 om lai diam ci e. Tua dan a a zong ding a baih dia, ei computer system tawh hi maw. Esther te pawl in ah nong dawng thei dih vua. Ticket lam 2214 deih ci e, Joseph Khaipi maw. Tua te pawl dawng dih nang. 2214 lam pen USA sung hi va kei aw. Aw, USA sung a ci 2214 pen USA sung ci na. Tua pen bel tawin neiten maw, Joseph Khaipi hong contact kik in ci maw. Hong contact kik in cin amau tawh, amau hong hopih kik in cin maw. A dangte le a deihte in hong gen leu te maw, tua vei comment te hong sim kawmkawm ni maw, ticket zuak i te maw. Ok, Kammung NL Beh in, ko ZPCC te ka thapiakna un nga nong khak thei ding vua cih ka gen hi in ah, tu dong hong khak lo, a phal lo hi vak ci a, a dong nawn lo ka hi uh hi ci e. Tawin neiten na na hopihsak vo maw, Kammung en Naulak Beh maw. Kammung Naulak Beh maw. Kammung Naulak Beh pen laikhak dan a ka kinei ven, na address hong khak ve ka ci dan a kinei ve. Ai ya, ka laikhak na luh vet kei, sorry e, a mia ka kisak hi e. Hong maisak tak tak. Kammung, a lai bel a khak kei hi na, ka laikhak na lut kei na, sorry peuhmah ei ci e. Hong contact in ci maw. A pau nuam lote pen tua ci pian thei mah ei. Lungdam ei Tungpi, a pau me nambat pen kikhot lote lakah pa kha zenzen le pe me suak ven, pe me ci hi lo in a maw, ZPCC te makai teng amau mah in hanciam in a na la kik ding cih dan hi na maw. Koikoi a me i thu ciang a tua dan mah hi e. Hih gam a bang lottery te a pau me hong thuat in a, a pau om lo ai ciang a kikhol behbeh, kikhol behbeh, amau bang lottery pen tam tetek cih dan hi na. Hih pen bel en fund sum hi na. En, hih pen bel maw, no Zogam galkapte na huh nopna hi na, dollar 20 tawh no kansan nai ve vua. Nang hih nambat bem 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 khat bang nang hoihsa na lei in a, tua bem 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 khat hong pau kei le pen nang a kam nei lo hi ziau lele. Tua ai ciang a, tua 9999 lak pan koikoi a pau zong no bang a heh nang zong om nawn lo, na lungsim ah zong koih nawn lo ziau ding e. Tua dan a ngaihsun ziau le, pau me thu dan nuam mahmah e maw. A pau dong sawk ding cih dan hi lo in a hih pen. Ko ZIUSA ticket te khawng ciang a ka zuak lai pek vua a pau dong sawk ding cih law and regulation om ai cia tua dan a kisawk hi na. Amau a bel tua dan hi lo ai ciang a, nang a zenzen a, nang thu nambat pen a om kei le nang a kam nei lo hi ziau. Tua nga kam phatna tawh tua nambat pen kisawk kha le pen nang a pau ding hi ziau ai ciang a, puak nop mahmah lele maw, tua pen i ngaihsut theih le puak nop mahmah hi cih zong gen nuam ing maw. Ok, tua in a comment te pen hong sim toto lai ning in a. A zenzen a den a bang a le, Joseph Khaipi dan a nambat lian deih a citen zong comment a na at ziau leute. Tuni in a hong reply zawh kei le zong zing ciangin a amau tawin nei tengin mate. No deih penpen nambat ngah dingin a hong huh dingin a hong contact dingin a lamen hang maw. Malaysia a lucky draw kilei theihna mun teng cin a ya U Peter Thawn Kim in hong at in a, Malaysia bang lei theihna ding mun tam mahmah in a, na na kan ziahziah vo maw. 2214 pen Tulsa kikhaksa hi na, a om lai diam bel thei lo ci maw. Lungdam ei Lian Khek, ko bang dal 10 bang na lei khin hi ung ei ci, thupi lua Man Mang mate. I pang theihna tek pana Zogam a ding, Zomi a ding ma pang khawm ngeingai hi a ngei mate. I gual lel ciangin a heh mahmah a i om le hih dan khawng a tha pia ziahziah ding hi a ngei. Tua i le ei lam pana taungin ci mahmah i te, i khasiat theih, i heh theih om tuan lo maw. Koi a lei thei ding ci Sangpi ST, tu mahmah in a zong na lei nop uh le kingai maw. Tu mahmah in a zong nong lei nop uh le, comment a ngal le te, tawin nei te in, fundraising committee te in hong contact ding hi. Dollar 20 na den a kong sim daudau na na mate. Sume te pen, a lai tam lua, chance tam lua. 100 bekbek pau leng zong 20 yin, 100 pau le tawh zong a zah nga e. Kikaih lua e maw. Tua i ciang a, a khatna, a nihna, a thumna teng mah a vek a zong a deih huai in a. Kigen thei lo. Nang maw, dal thum lei din, a dal thum a pau lo ding zong kigen thei lo. Amau pen khat vei ta hong sawk ding, tang li ta, tang li ta hong sawk ding na. Tua tang li a sawk sim a nang lei dal thum hong hi le zong nang a hi ziau. Kuamah heh thei om lo, kuamah kan kuat thei om lo. Ama su nang bekbek in a thum a pau cih thei zong om tuan lo e. Nang na kam phat mahmah le nang i Kawlte hi le bia kan ya, kan zata ten ni le a chei maw. Ei Christian lam pan hi le, Pasian in thupha hong piak mahmah laitak le kigen thei lo. Dal nga len a dal nga zong nang pau thei hi ziau lel mate. Tua in a me sawk ding ni ciang bel dip kuat huai mahmah hi ci zong gen khol nuam ing. Kei zong 2628 nambat a om lai le ken deih ci ei maw. KL Suan tua pen bel makaiten hih dan nambat lian detail a na deihte uh bel amau hong contact in cin maw. A zenzen a tulaitak hih Sangpi ST bang koi a kilei thei ding ci da. Dal nih deih i ngei ci nong gen ziau le bel dal nih pen bel tu lian in a pia thei nute mate Jacob tung ahi a. Tun bang dal nga deih ing a cite bang i le dal nga a pia thei sensen ding mate ei tulaitak ahi a. Ok, ok. Tua nan nambat lian na tel teu bel them khat tuni lian, tuzan lian, tua live lian in a, hong contact ding uh hamsa kha in cin tua hang in a, KL Suan bangin dal nih hong khak o na cih le bel tu le tu in a amau hong khak thei ding in a lamen ing maw. Tua hi in a tua pen bel kong gen dan pen bel kei le kei nangawn in a lei kik nuam kai hi veng aw. Ua ni tei su, 115 tawh tua sumepi pen, sumepi pen bangzah hi pak a le. Sumepi pen giat om ahih ciang a, sume 23 pen dal 23 mah a lei huai hi lai. A vekin a pau thei hi zen ahih ciang maw. Nang ticket lei pen suak lo ding cihna om tuan lo e. Mate, me na phauh ding uh ciang no koi dan ni lan tawh zat sawm nai vua Pu Thawng Zam nunga Zedai USA ten bawl sawk dan maw, koi dan a hih sawm. Bawl sawk dan mah hi kha hi na hin ce. Aw, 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 aw. Aw, bawl peite tawh bei ding ahi cianga. Dal 20 le dal 3 na lei le tua a dal 20 le dal 3 khempeuh zong nang a pauh thei hi ziau e. Tua ina chance tam mahmah hi na, a lei nai lo a kuamah peuh in tuni peuh mah ina na lei ziahziah vo. Ken zong lei ni ngei den te maw. Dal 20 peuh mah lei leng pe a suh 20 khempeuh zong ken pauh thei e maw. Tua na kuan pauh ding ci kigen thei lo. Bawl peite tawh kipei ding hi le lai cianga. A zenzen a nang dal 20 thu le te tua dal 20 nambat teng a sawk khak sima no pauh ding hi ziau e. Tua hi cianga lungkim lo nang, lei banga pauh lo ding ci zong kigen thei tuan lo. Tua hi ciang mi kimin pauh thei cih dan ahi ciangin a mate. Hanciam huai e, tuni hi live a na mu, a mu kha khempeuh in ong lut un la, ong lei ziahziah vo, ka piang Pu Muang hang ei maw. A lei nai lo khempeuh, U Cing Lun na mic ki off lo. Tua hi na, lungdam mahmah cih zong gen nuam ing ei maw. Ok, tua nambat lian a deihte bel themkhat hamsa in cin, dal 1 deih, dal 2 deih a cite nong ngal leute ko ong huh thei nung ei maw. Committee lam panin a ong contact thei in ci. Dotnop khong om hia tua kong gen teng laka na tel loh deuh, na ciat loh deuh. Aw, hi dan, hi dan. Koi dan a me phau ding ahi zong, suh me bang dan ahi zong mate. Na gen nop uh om le ong gen ve vua maw. Ong dawng nung ei maw. Ong gen dih vo, hi, a no mipite tungah hi ticket vai pe a kician a gen nuam ih te mate tuni live a ken hi a huh phei hi na. Na tel lo uh, koi dan, koi dan ci dan a na theih nop om le ong gen vo maw. Ticket pe a om lo, ticket te a kisawk ding deih hi lo maw. Hia Sangpi ST in dal 5 deih ci nakpi takin a lungdam hang e. Kei ai tuam in a zong lungdam ing ei maw, tuni kei live huhna lak pana a leikhia na ih teh. Lungdam mahmah, Sangpi ST pen, koi dan a zuak, koi dan a ticket pe ding na ih a phone number uh Messenger ong khaksak ding maw, koi cih ding deih na ih vua le makaite in. Ok, tua maw, a min tawh, a phone number tawh, tua khit ciang omna ngam state ahih leh, state cih dan a omna ngam tawh maw. In ngamdang khawng ahih leh, amah i omna city ngen le tua teng tawh ahih leh pen. Oh, Messenger ang pai le mate. Messenger ang pai ziauziau sak leh. No zong hi ZPCC hi page panin a zong hello na cihsak vo le maw. Sangpi ST nakpi takin a lungdam hang ei maw, nakpi takin a lungdam. Good luck maw. Tuni zan a a leite a pauhten bel ong mangngilh kei vo maw, ma su live a ong lei cin a. Ong phawk, ong phawk vo cih zong gen phapha nuam ing ei guai. Ok, Khaitawng Zomi thupi lua ei ci. Len nupa Gualnam in Malay pan zong dei ci, Len nupa Gualnam zong Zomi a in mahmah khat hi. Kei bangin a min bang lot ngah zezen ing ei. Malaysia pana zong dei cin a, na Messenger ong contact in cia maw, Messenger na na hopihsak vo maw. Ya, Len nupa Gualnam zong hello na cihsak vo. Ong leisak lua in ci amah Zomi vei mahmah khat hi na. Hih pen i vekin a mapang khawm ding, mate, mapang khopna hi na. Tha pia ziahziah ni. Dollar 20 tawh pen an la kingawl tuan lo ding, kizawng tuam lo ding in a, ei i 20 pen a vek a a kigawm ciangin a, Zogam a a kitangsam, i galkapte zong, mate, amau kitangsapna teng kilei thei ding, an kivak zo ding ahih teh, hanciam cian ni ci-in ang gen nuam ing ei maw. Lungdam ei, Kham Mung No, Hanlang, lungdam. Ken zong dal 1 deih ing ei, Malaysia pan ci, Van Lengleng ci. Van Lengleng hi zen ci o. Minte zong na sia ei guai. Minte zong i zak ngei lo vive hi na. Nice to meet you maw, na vek un na mate. Pawlkhatte bang ka block sate khawng zong mu zong bel hon khat om kha nu cin mate. I kimu kik theih zelzel lungdam ei cih kul lo dia. Kei la hua group a huh zel, hi group a huh zel kai cia maw. Kei page pan hong mu lo ten zong hon khat in zong mu nu cin maw. Lungdam ei. India pan zong ngah in ci ei maw, HP Muana, hia committee te nong hopih in ci ei maw, a deih khempeuh, na deih zah dal uh, dal 1 deih, dal 2 deih, dal 3 deih ci-in a na na atsak un la, Amau zong, amau in no Messenger panin a hong hopih in ci ei maw. Hehpihna tawh a lei nuam khempeuh in kei zong ka lungnop zawk deuh nang mate, ka thangah zawk deuh nang in ah hia comment ma ngatsak leute ken zong ciaptehpih thei maw. Aw, hih in ka live khah laitak tha hong piate ahi ve maw cih khat, khat le khat kitheih neih nang hi ei. Dena Len nupa Gualnam bang bel thei kei ta ing ei maw. Tun a Van Lengleng cih zong thei ta ding kai ve a min maw. India pan HP Muana, aman zong makaite in hong hopih in ci ei maw. Messenger panin ah India koi a kilei thei cih khong zong amah hong zasak in ci ei. Hong ngat ziahziah lai uh leh ken khat lei kik ning ei leh ci ka lai thupi lua John San Au. Lungdam lua ei. Hih pen maw a lei khinsa ten zong lei kik kik thei ei maw. Tukal no Pasian in thupha hong pia maw, thupha hong pia lo ci ei le ei mah kithei in ah. Tukal bang na sum khawng mate, na sum khawng na san zawk deuhna, bonus khawng ngah zawk deuhna na om leh na thuphate hih tengah hawmkhia kik thei maw. Zogam tangvalte a ding a huh kik thei hi uh ci ei cih zong gen nuam ing. Dal len in khat bek maw nga bang ci ve ci, a ci pan zong dal nga khawng ci pah ziahziah vo. Tuni pen dal za peuhmah tha hong pia sin vua, hih tengah ei zong i tut kei buang mate. Na theihsa sa dan a ko zong zani Zomi Nam Ni ah Tulsa ah nasia takin a bawl in ah ei a makai lam ah i ciang gim cih taka kigim maw. Himah ta se le Pu Thawng Zam in ticket zuak pen ni khat peuhmah nong huh kei leh a cih cih ciang a la sel ngam lo, nial ngam lo in ah kei zong bangzah ta ka gim zong cia a kipiakhia hi ngei maw. Khat le khat a huhna kingetnate pen kinial nuam lo eite, kei zong gim liangpi mah. Hih tengah kong zuak eite no zong hih tengah tha hong pia vo cih zong gen nuam hi ngei maw. Zomi a ding a cih nak leh a kisem setset hi ei guai. Tua hi ciang hih live en teng khempeuh in zong tha hong pia lai vo. Tua ciangciang a lei khin teng khempeuh tungah zong nakpi takin a lungdam hang ei maw. A lei teng pen nakpi takin a lungdam. Sume pen 23 bang om ahi te mate. A khatna i ngah kei phial zong a nihna zong ngah thei, a thumna zong ngah thei. I pau theih nading chance pen tam mahmah maw. Tha san toto ni ei, tha san toto ni ei. Hong at ziahziah lai vo, ticket a lei nai lo peuhmah. Hih mi 200 sungah na vek vua lei khin maw le, a en bek maw, ahih kei leh a lei nai lo. A en bek na hi uh leh dal khat peuhmah hong lei ziahziah vo maw. Mi 200 in lei leng zong dal 200 a kikhawng ding ziau in mate. Tua hi ciangah hong at ziahziah lai vo. Pu Thawng Zam bang mang ve, no e na gen nop deuh om hia makai lamte. U Peter Kim te pawl. Kei zong amau makai teng khempeuh zong tuni a mu cian pan hi na mate. Zomi itte bel mel hoih thei ve aw. U Thawng Zam e na gen nop deuh om hia? Huan khawm ka hi ngawp lai ung ina. Ting tek te ticket lei teng contact ziahziah nung eng thei siam maw. Na sia lua, na sia lua. A kihon ding hun nai lo ta, Cin Tawng, March kha ni 1 ni na ni 9 bekbek kisam lai ei maw. Ni 9 bekbek kisam lai na, tuni mahmah, tuni pen last online pana a kizuak ding na uh song ni hi na, tuni na lei kei le pen na pauh ding pen kigamla tektek ding ahi te, tuni mahmah in ang lei vo ci zong gen nuam ing ei. Ral Ropui a in lei khin ci thupi lua, a lei khinte zong thupi, tuni zong lei kik thei hi ei maw. India pan zong deih koi ci ding dal khat ci, Khualbawi Tangpua hong contact in ci ei maw, India pen, India sum 1000 ci ei. India sum India 1000 in. Muangpi maw? Fundraising tua i page tungah Muangpi cia nambat kikoih vakin tua Muangpi kiang contact theih ziahziah ei. A hi thei level no, a makai tengin hello cinan, ZPCC fundraising panin a na hopih ziahziah leute, tuni a lei nuam teng maw. Tua hi level amau a ding, lo maw. Hong hopih in ci ei maw, Khualbawi Tangpua, nakpi takin a lungdam ei, India pan. India pante zong thasan mahmah sa ing ei, thupi mahmah uh ci ei maw. I sum a kikhai hang no tha pia ziahziah uh ci ei. Zomi Women Power pan kong don ciang zong India ten tampipi pia zel uh ei. Thupi thei lua. Hong at ziahziah lai vo, Pu Thawng Zam e na gen nop deuh om hia? Ticket te bangci a bei dedek hia le, dena ka zak dan a bat le bel gam tuamtuam a te bel bei pian ci hi lo nei a. Gam dang a te pen a bei pianpian hi ta. In a diakin a Tulsa US sung bel tawm khat om lai maw. In tua bel tu kal sungin a, Tuni zong tampi tak bei deih teh, a bei ding a lamen hang ei. Tam nawn lo lo dan hi ei. Ko Tulsa pen ticket number 0001 pana 2500 ciang pen Tulsa om cina maw. A zenzen a, a lei nuamten zong saya zong hon khat hong kikoih ina kei zong hing maw, saya pen zi hong pai khempeuh la ticket pen kizuak ngam khol lo, bangbang ticket ci pak ni. Hih fundraising tawh kisaite khawng pen zi hong pai amau pen van lei dinga hong pai ei cianga en a ticket va phum kei ding la nop lo ei cianga sai ngakte bangin zuak ngam khol lo in kizuak khol lo e maw. Tua hina kei om leng bel ken i mai ngap zawk deuhte tua bang PS Munggual namte khawng le lei vo lei vo cia hih gawp thei ina a ken la sai tam kuan lo lua ka ih cianga sai a kiom mun lo ei cia khot za dia kikhawk lo ina zinga thai a kipan ina mate na hanciam nung ko zong mate ka huh theihna khempeuh hih na hoih sep ding khawng pen maw, mi huh cih khawng pen maw, hanciam lelleng maw, ei hun tung ciang zong mi nong huh hi ei. Kei bang tua tawh bek a pai hi ei. Hih ticket zuakte khawng bangmah zong ngah ngei kha ngei, ZIUSA ticket ahi zong mate. Bangbang i zuak ciang a hih khasum hong pen ing, hih ticket dal khat na khol leh pek khat cih dan commission cih a om hi peuhmah lo hi Zomi sung nasep pen maw. Tua hangin a hih ka huhna hangin a ci lametna tawh sem lo ina itna tawh i sep nak le ei zong ei kisap hun hun ei zong huhna kisam lo mihing om tuan lo, perfect cih om tuan lo. Ei zong huhna i kisap hun om e. Tua na khawng ciang min zong huh ong angvan ina tua teng hang tawh a kihanciam toto hi ei maw. Tua ina hih live en a kuamah peuh in zong hih dollar 20 pen nong a ding zong hamsa lo, tua hih pen mi huhna pi e. Tua i ciangin a hong hanciam ziahziah ziah vo ci zong gen nuam hi. Hia Dal Pau Thawmte kei zong dal khat deih ngei ci. Hong hopih in cei maw, Dal Pau Thawmte dente, committee te in hong hopih in cin. Ticket pen hih dana dal khat deih ngei na ci uh ciang no a ticket number pen na tel lian kei uh le hih lian, hih lian ci, na cih kei uh le ba amau tuni mahmah in na zong hong pia thei ni na lamen ing. Nakpi takin a lungdam ei, thang pia kuamah peuh maw. Lian Khua Mang zong ka ei, Lian Khua Mang bang zang lei ding na hiam aw. Khan No le Ngai, a lai sai, long time no see. Min kong sap nak le na lei kei zenzen uh le a pauh mei khong pen midang in ngah kha ding ai maw guai. A pauh kam lua hi lai vang ngen in a lut khempeuh zong mi a kimu tuan lo mate na min kong sap sese pen. 5000 tan su kho a pauh ding pen mate. Na min khong kilo kha na, na lei kei zenzen uh le kisik ding na hi maw. Me phau ni ciangin a. Pi Suk, breaking news khat, galkap lam panin a thu khat hong lut in a, tua khat kong gen vat dia. Aw, nga ei, nga ei, gen aw, gen aw. Hello, hello, ticket hong lei khempeuh a buah hi ei guai. Tuni hih lai-ah Pi Suk hong keel thei in a. Tha pia ziahziah ni ei. In Zogam galkap lam panin a, tu mahmah in a, thuthak khat ci ni in a. Hong kingah suak in tua pen Zomite nong panpihna uh le thungetna ahi zongin a, sum le pai tawh nong panpihna hang un a, Zogam galkapte in tu laitakin a, tu le tu in a, i CNF, CNA te pen galmai ah a om uh hangin a, lungkimhuai takin a kinang zo hi, kidal zo hi tu ciangciang. Tua ahih manin a, nong mapannate uh, nong huhnate uh, nakpi takin a kisam lai hi ung cih tua khat hong gen in, a beisa kal khat sungin a thum vei panin a nga vei sung bang kikamna om in a, tua sungah zong thauvui thautang tampi tak bei ahih manin a, note huhna panpihna kinaksam mahmah lai ung cih tu mahmah in a, Zogam galkap panin a, thu hong puak uh ahih manin a tua khat hong gen pak le huhna hong ngetsak pak hi ning ei. In tu ciangciang Pasian hong hehpihna tawh, Zogam galkapte cidam bek tham lo in a, CNF, CNA gal pen lungkimhuai takin a tu ciangciang kinang zo hi. Maban sot thei lo in a, tu laitakin a, amau in maban sot thei lo in a, Zogam dal nadin a, hoih takin a, ma kila thei hi cih. Mipi tungah hong panpih Zomi a kuamah tungah lungdamna nong kosak in ci ahih manin a tua khat Cawng Iang lut pak hi ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, i zak nopnop tuate hi ei mate. Tua dan a zaza nuam ei ciang hi dan a fundraising khong a om om hi na mate. Zomi Zogam a ding a nasem a kuamah peuh a koikoi ah, tha na pia ciat vo. Na hoih semte panpih ciat ni ci hong gen nuam ing. CK Thang, nang e tuni lei beh lo ding maw? Sian Neu Hal Lang, ticket hong leisak o. Dal khat 20 hi ei, dollar 5000 khawng. A ngah kam ding pipi khawng, a ngah lo khawng hi kha ding na ei maw guai. Kilei thei ziahziah lai hi ci ong gen nuam ing mate. A khatna 5000 ngah leng bel ka lai sai bang lei sawm nai vua. A zenzen a a khatna dollar 5000 ngah leute bang dan hih sawm nai vua tua a leisate. Mi 200 bang om hi ciang mate no i dream. 5000 cih pen dream khat maw. A kihih zo hi mawtaw. A good second hand mahmah khat kilei zo mate. Tua hi na. Kawlgam a ding bang hi le bel tam mahmah e maw. Kawlgam a ding bang hi le teng 200 le teng 30 cih pen tam mahmah e. Inn mun khat bang kilei thei e maw. Tua inn mun te khawng pen teng 200 man lei leng a sawt lo a $1 million khawng zong hi thei e ca. Sum a lompi ngah nang pen tuni chance om hi e. Dollar 20 tawh mate. Chance a hoih mahmah om ina. Tu laitak a chance om lai ahih maninah ong hanciam ngeingai vo, thang pe ngeingai vo cih zong gen nuam ing ei maw. Comment bel a kisam lote pen ken ong sim lo ding maw. Tuni pen hi pen fundraising ticket live hi na, ticket tawh kisaite bek a ong sim ding hi ngei maw. Live man tak cianga comment te kimu kik ni ei ci ei maw. Ok. Ticket lei nuamte pen hia Esther Lulun in aman hi fundraising i messenger pan ahi zong, ama i personal pan ahi zong mate. Ong khak in ci. A laisai U Suante Hangpau in ken ticket ngang laksak ning ei ci, Zomite a ding ma a pang den hi ei. Koikoi pana mate fund ka zon sial ina tha ong pe den hi na, nakpi takin a lungdam ei, Texas boss te hi ei. Ticket nga ong laksak ei maw, U Suante Hangpau na na contact sak vo maw. Lulun nu, a comment ong sim ding ning ei, kei sim ding nia dina ong at ahi te mate. Pi Ma Su bang Zomi sunga lungsim siang le mi deidan nei lo, lungsim siangtho tampi tak om le ut hang ei ci. Lungdam ei, lungdam ei, tua dana thapiaknate khat veivei ciang ko hi Zomi a ding a phu tantante a ding hi dan thapiakna tampi kisam ei. A diakdiak kei bek hi loin maw, i siate khong ahi zong, a ko thuak zaw deuh hia Pu Thawng Zamte khong ahi zong mate. Tua dan thapiakna pen kisam peuhmah ei. Zomi i pang cianga Zomi langpang tengin nisim a hong ko hi sam ei ve. Tumi a hong ko mun lo liangin a kining ta zezen ina mate, a enten zong ning zezen tai kei le. Hong ko cil khong pen kikhansa veve maw, a zezen. Zezen ci i lungkiat hun tampi tak om ina. Tua nga hi dana hong it hong ngai a tha nong piak uh ciangin a ko tua teng tawh a kalsuante hi ung ci maw. Nakpi takin a lungdam ei. Thank you for good comment maw. Ok, tun comment a lain kilei ziahziah na sim ziahziah ni maw. Tam vei. U Suante Hangpau pen na na contact sak un la. Love zong guk bang na pia nai cianga. Live ente zong kician mahmah uh ci. Tua na na hoih semte thapiakna hi dana live ai, love ai zong mate, like ai zong a pete zong a leite mahmah bang uh ci maw, khat le khat kithapiakna in thupi mahmah uh ci. Ticket bu khat ciang dollar 500 bek hi ei ci, dal 20 le dal 5 om maw, a bu a zong kilei thei hi ei maw. 5000 ka ngah le 1000 ZPCC te pe kik ding ci, ka laisai Dal Pau Thawmte na sia lua, tua dan lungsim zong thupi lua ei maw, good luck maw. Ken lei khin ing, tun khat ong lei kik ning, pau nuam ing ci pen, pau in nuam ing a ci hinte mate. Cin Tawng in maw, a lei khin pipi pen tuni live a ngaih ciangin a dal khat ong leisak kik ahite, nakpi takin a lungdam maw. Sangpi ST in ken ong reply nai kei uh e ci. Aw, nanga pen maw ong hopih man nai lo hinte. Amau makaiten maw damdam ina mate tuni dente, hi Esther Lulun zong dena i gen dana mate mehhuan kawmkawm ing ci, amau nasem kawmkawm a Zomi Zogam a vei mana tua live 170 vei bang amau pen a khah ziahziah hi zen ahi ve. Amau pen siang ngen le khat vei ciang ko zong Zomi it ka cih sam hang. Dena Lulun te bang nang dan mi tampi om le na cih dana ko sanga a nasia zaw mate. Ya, na sem kawma, a kipei ziahziah kawma, Zoom tu kawma, a sep ding teng sem kawmkawm mate. A pi te khawng, a pu te khawng zong, a zahtak ding, a lau ding zong om thei ding napi na, a sem ziahziah uh hi na, na na telsiam vo maw. A zenzen a no hopihna ong dawn lohna om kei le, ong dawn kik lohna om le zong khat vei mah hello na ci kik vo. Amau zong buai pipi mah a, Zogam Zomi a vei ahite, kitelsiam tek ni maw. Sangpi den teng hopih in ci ei maw. Pa Mung ken khat deih ing ei ci ei maw, Pa Mung zong na na contact sak vo. Hih comment a dawng kik pen no teng lakah kua ei a, Jacob Tung maw, Pu Thawng Zam maw, Esther Lulun maw kua? Esther. Keimah hi ngei. Amah bekbek na sawl mawk uh le amah zong buai mahmah, meh huan khawm a cih ciang kei bang a na kei ngei. Tung in zong na dawnsak o. Na na dawng vo, ZPCC hi media panin a hello ci na na ci leute no kiang zong mang nawn lo maw. Tua comment gei a reply pan a click ding a na na messenger na na dawng limlim vo maw. Lun Khet kong kuan in zong dal khat ma sun nunga kong khakna pan kong khak thei diam ci. Kei kiang bekbek hong khak zel. Tua le kei zong ZPCC tawh ki connect kik zel kul ve. Ok, Lun Khet na na khak ziau ve maw. Lun Khet in dal khat. Hi na messenger amah pe. Oh, Lun Khet kei kiang nong khak le ken zing ciang khak ziau ning ei, kei saya nambat te. Mate, tua le ko ka sayin shin nan nopin ce. Nang zing ciang na na ngak ziau maw Lun Khet. Zing ciang ka ci ciang a sum tu nong khak in la zing ciang in a masu ticket cia hong remind o maw. Tua le ken saya ticket nambat teng khak ziau ning maw. Ok, tua le i sayin nan nopin te hi kei le. Sayin show kha le maw. Makai lamte hi banga ma nong pan khop thei uh lungdam huai lo mahmah ei ci, lungdam ei, it lian Zomi, Zomi dam sawt hen ci. Thupi lua ute makaite lungdam, nang maw masu cibai mi gen hong mu tai ngei, a laisai hong mu ngei nai lo om lai ei. Minthang i kisak mahmah, kiminthang nai lo dan ei, guai hong ko ziahziah lai vo. Phualbawi Thang Tangpua lungdam ei, nice to meet you maw. Ka mung ene ba dal nga ma nong khak khin e ci. Ok, lungdam, ok, ta bai. Masu live hong lut man ken khat hong la ning ei ci lian ei, Biakpi Tawnsing. Lungdam lua ei, thupi lua uh ci ei mate, kei nong itna zong, kei nong itna uh hi ta leh. Zogam Zomi na veina uh hi ta leh mate, thangpia kuamah peuh tungah lungdam. Tuni live ah a leite mahmah in tua suhme 23 teng i vekin a pauh ni ei guai dente maw. March kha ni 1 ni ciang maw guai. Pauh ziahziah ni ei, pauh ziahziah ni ei. Dollar 100 pauh leng zong maw, Kawlgam sum ai le tawm tuan lopi mate, teng li val bang ngah hi na maw. Ya Lian Khua Mang comment zong ka dawn nop, ka dawng ding maw, dawng lo ding hiam thei khang. We love Zomi le ZPCC kipawl ci. Kei pen We love Zomi zong hi tuan lo, kei pen ZPCC zong hi tuan lo, ZDF zong hi tuan lo, kei pen Zomi hi ngei maw. Lian Khua Mang aw. Hi dan ding hi ei Zomi ci. Zomi ahihna khempeuh a ma a pang hi ngei, kei bek hi kei ka lawmpa hi ta leh maw ko bel. Kilem theih nang a bulphuh ngiatte hi na, a vekin a ma pang khawm hi ngei. I huhna i panpihna teng a kibang hi maw guai. Ok, ong at ziahziah lai vo le, ong at ziahziah lai leute maw. Ken tuni a, amau i fundraising live a tawpna ni a a huh kha kaihte mate. Tuni na ticket dal 100 peuhmah khawng nuam a ngei. Dal 20, dal 30 mang kikhawng ta in um ing maw. CK Thang Zomi ci suk ci hi ziau ei Zomi mah. Zomi mah. Nia ka flag bang Zomi flag na mu ia. Kei a a nung bel amau a dan in a, hua dan a om kei na kei a bel bala hi na maw. Tua kei a, ya, hi na koih ngei maw. Ok, CK Thang nang zong tuni dal 2 hong lei o. Comment hong pia khempeuh hong lei vo dena. Lian Khua Mang comment zong ka dawn man in a, ka dawng man dal 5 hong lei o, 100 bek ei Lian Khua Mang. Hong lei mengmeng o. Na pau teng i dawng tawh. Dal 5 cipak, dal 5 cipak. Hong khak o ci. Hi deih maw, zani kizuak mai na deih leng khak ni, khat ciang pe 5 bek a kizuak ei maw. Ka lai dal 2 hong khak pah ci e. Hello, Zomi, Zomi ci e, Zomi mah ci ni maw. Kua kua in tut bang en ziau ve ua, Malaysia Zomi Nam Ni ahi zong, Tulsa Zomi Nam Ni ahi zong mate. Ei Zomi ten National Day bawl ding ci na. Ei tengin hanciam kei na. A phiat nuam tam mahmah e. Zomite nasepna pen maw. A phiat nuam a tam tektek cianga Zomite pen thahat tektek a lamdangpi hi. Zani Tulsa bang ko makaihna hi mawk ahi cianga. Khuahun pen 0 degree bang hi mawk e. Kei bangin a mi a tam pai pen le 500 khawng a om tam maw, i hall la gawl lua ka cih leh. Mi 3000 val bang mate hanciam te ta veve ina. Hi dana hong kilangpanna, hong kikona te khawng pen i thahatna na hi kik bilbel e. Tua pen a masa lama hi dana bangci dinga sakapong la hi kei deuh vo, lai tuamtuam mate hong kidonate pen a thahatna hi cina a tuamtuam lai ki-atte khong pen a taktak mah na hi bilbel e. Tua hi in ah, kithahat semsem ding, hanciam semsem ding, hanciam ni maw. Thupi hong sa mahmah ing ei, makaite ka lungdam lua ci, lungdam ei Ku Muang. Kei zong dal nih na cihsak o boss nu ci, ka laisai Khanno le Ngaih zong om zo nawn mahmah kei ei, lungdam lua ei. Khanno le Ngaih, thank you maw. Ka pu in ma, mi khempeuh ma su deih penpen hi ci se. Tua hi leh nang zong ticket hong leisak pah vo leh. Thupi thei lua ci, lungdam, I love Zomi. Wow, SP Piang in ken zong dal thum la ning ei ci ei maw. Nakpi takin a lungdam ei tuni live ah. A dang a lei khinsa teng zong amau ZPCC te lungdam mahmah in cin. Tuni kei live khahna hong leite kei nakpi takin a lungdam zaw maw. Tua hi in ah hong hopih ziahziah un ci. Lungdam ei, lungdam ei. Nop ci ziahziah pi ma su mang kihel tak ciang. I ha khong dawk lo pa, i ha khong bang ling zo pa ne guai. Na meh huan khong tang in ci. Tha lawp lua maw. Tha lawp lua, tha khong bang ling ngop ka lai khak bang a lum a let khong a na ngom mang zel lai. Ka lai sai hi mah ei buaipipi a nang thupi zaw ci. Thupi hong sa ing ei mate. Zomi a it a kuamah peuh thupi sa ing ei. Hih tengah HP Muan pen, Muangpi in kei kiangah ngah ei ci, India lama ten zong India ten a contact un la mate. Contact theihna na pan ma pangkhawm ngeingai ni, hanciam ngeingai ni. Hanciam ngeingai ni ei. Good morning ci ei, good morning. John Bosco Thangpi, KL Suan. News te bel maw, a sima zong sim zo kha nge. Tidim vai lah za mahmah lo, tu sung teng pen hi a tholsa. Zomi Nam Ni tawh buai. Zing cianga kipan zong ma su lipstick a hua lak kidem, commercial song kidem mi nga. Tua teng zong thang pe ziahziah lai vo maw. Guite Muvan Lai ci, ka min mention no ci ei. Min mention khempeuh pen dal nga a tawm pen lei kul maw. Tua hi in ah hih tengah a pau teng den a Lian Khua Mang te pawl a min i sap le la mang kik ve. A ut teng a din a mang ta ve bang cih ding. Na mang kei un la hong lei ziahziah lai vo guai, dal za peuhmah kikhawng nuam hi ei tuni maw. Dal za peuhmah khawng ni na, ei teng mah in zong pauh ziahziah ni ei. A dena i gen dana, tua a lut kik te khawng in na tel kei zenzen uh le maw. A me phauh dan ding pen ei a leiten chance a nei lua hi ei maw. A daite sanga thutate pen chance om mahmah. Tua hi in ah hih Zomi ticket khempeuh ka et ciangah lei tak lua, lei huai lua. Tua khit ciang pawlkhat in kei pauh ngei lo ping ci pong mawk. Hih sume 5000 pen dal nambat khat bek om ven ka cih ciang hih kuat khat bek om in ah tua pen nang na thu sial a na pauh tak na hau lo ke. Mi 10000 lak pan a kampha penpen khat bek in a pauh ding hi na maw. Nang sanga a kampha zawten a pauh ahih cianga nang na pauh nai lo hang nang hun zong tung thei ding e. Tua na na thu sial pauh ding tei lo, hih lucky draw pen kei pauh ngei mahmah lo phamawh kei lei dah ning cih dan hi lo in ah. Mi a thute zong amau zong a pauh ngei dente hi tuan lo e. Amau zong kampha in ah. ZIUSA ah mawtaw pauh ci khawng amau zong a kampha lo e, amau zong kilamen tuan lo ding e maw, amau zong pauh ngei tuan lo ding e maw. Tuang tua ni a kisawk laitak amau i kam pen ei a sang na lian na gol zaw ci ding maw bang ci ding a, amau i kanza ta pen na tam zaw ahih cianga amau a pauh hi in ah. A lei khempeuh pen pauh lo e maw. Ticket 10000 ah mi khat bekin 5000 ngah ding e. Tua ahih cianga tua 5000 ngah ding pen a kidem ngeingai ve. Hih pen maw. Nang zong hi thei, kei zong hi thei, a lei khempeuh in chance nei hi ziau. Amau hih pen hong pei kheukheu ding ah, tang li hong pusuak ding ah, tua tang li pen nang lei ahih leh nang ngah ding hi ziau. Nang lei ahih kei leh nang ngah lo ding hi ziau, lungkim loh theih nang la om tuan lo mate. Ama hih pen fair taka kihi a, kisel sim zong hi lo. A me phauh ni ciang kua mun pana phauh ding a, Pu Thawng Zam maw, ahih kei leh koi teng. Jacob Tung maw. Jacob Tung, Pu Lian Bawi zong hi va, kei Tulsa pan maw? Aw, Tulsa, aw, Tulsa ang pai ding, no phauh ngeingai ding maw? Tulsa ang kihi ngiat ding hi. Aw, tua hi leh fair peuhmah ei tua maw? Nang zong. Nang zong. Kei bel ama khan nai lo maw? Hun ka neih leh ang huh ni ngei maw? Hun ka neih leh. Ama na khan bel lo. Ama na khan. Thangah lua hang ei Masu, lungdam ei ci, ticket leite tungah lungdam lua hi, Topa thupha hong pia hen ci. Ngah lua ei. Pu Thawng Zam cim tuak lua ei, amah pausak phodo ci. Tuni a man kei bek pau in hong ci mawk hi ven. Cim ken ciang ngaih nop a sa lua hi. Nupi mel hoih khat pau ciang ngen lua hi ve bang a, Lian Khua Mang. Ok. Lian Khua Mang nang na comment na an nih ve hi ta, dal 10 maw, dal 5 maw, ngan mengmeng aw. Min lei ziahziah e. Hih pen maw, hua group, hih group ci hi tuan lo. Zogam Zomi a ding a kizang ding sum hi na maw. Tua dan khong zong i tel ding kisam e. Ei mite pen tua dan lungsim kinei lo luai cia maw. Tua hi na Lian Khua Mang zong dal 5 na khak leute zong lei pah lelin cia ken muang mahmah ing ei maw, Esther Lulun. Na khaksak ning ei. Na khak vo, na khak vo. Amah penpen in lei lo om kei. ZIUSA ticket khong bang dollar 1000 man ci leng zong lei setset hi ei. Amah ning bang mah hi kei. Sialpi muan a ka muan hi. Ngen vet lo a. Vung Lawm Mang a, lungdam ei maw, good comment, nong at, ong sim kik leng la kei le kei kiphat ong bang ding ai ciang a. Pu Thawng Zam in ong sim mai ve le, Ken simsak dih kei a. Ven nang sim mai kei le kei kisim zo a na kei a. Ken simsak vang, ken sim ning. Masu pen thupi hi vaw, Zogam Zomi ah, Zomi a ding a hih nak le, Zomi a ding a hih nak le, thapia kawikawi, kihel kawikawi zo in thupi sa ngiat ing. Zomi khempeuh in hih bang lungsim neih huai mahmah, Zogam Zomi a ding a kipiakhiat zo ngiat zahtakna hong pia ing. Man lua. Lungdam lua, lungdam lua. Tun pausak ta kai maw, cim nawn lo ding ai maw. Lian Khua Mang. Big fan Pu Thawng Zam ci. Pu Thawng Zam fan zong beh hon khat om mah de. Pu Thawng Zam zong pau thei liahliah mahmah, amah zong pau thei mahmah ve. Ni 100 le ni 70 bang pau ding cih pen maw. Ko dan a kam cidamte bek mah pau zo ding hi, hi kei le i pau ding, ka pau ding bei a ci ngeingai maw, live khat khah leu maw. Ni 100 val live khah zo cih pen Pu Thawng Zam zong kei dan mah kam cidam pawl hi ding ahi ve. Ahi a. Hi lua kisa. Tangval lai bang hi leng hong dong nuam om kei lai hi. Hi lua, hi lua. Ong at ziahziah lai vo guai. Tuni ong lei khinsa teng zong nakpi takin a lungdam hang ei mate. I minam veina, i gam veina tampi tak kimu thei ei. Tua hi na, thu a gen nuam na om uh hia, ticket vai bek la i gen ding la, tua teng mah hi ding ahi ciang mate. U Peter Kim pen Malaysia pan ei a. Hi mai. Aw. Na nge le na gen nop om hia, ticket tawh kisai Malaysia koi cia zuak a. Na khawng zah ziah hia, Malaysia te hat zaw maw, USA te hat zaw hia? Ya, Romanus Thang maw, Pu Romanus Thang ya pau nuam dia. Kem cia nei na maw. Lawmte, Mali lamte bel na sem kawm vive hi lem lo. Oh, hi zel maw. Ok, ok. Jacob Tung nang hong pau ding ya. Nang bel behind the screen maw. Behind the screen pawl maw. A lei ziahziah, thu hi pen thupha kong a kihong lai hi maw, thupha kong a kihong lai hi na. Ya lun khiakin khat hong lei kik nung ei ci a, a man nih hong leisak ei maw, kei kiang a hi na. Zing ciangin a ken na khak ning ei. Lungdam mahmah ei lun khek, thupi mahmah ci ei, good luck maw. 5000 suhpi na pau dih o. Na pau ciangin a kei zong mohphu hong pia dingin a lamen ang e. Kigen thei lo e nang thu nambat pen maw. Zing ciangin a maw, kong piak ciangin a maw, a bu kibang lo pan a dal 1 tang pia ning maw. Dal 1 ciang Malaysia sum pen a lem 40 ci ei a. Hong en vat ning ei. 50. 50. RM 50 hi e, aw, ringgit 50 hi e. Ringgit 50 hi e maw, Malaysia sum in a. Amau Korea khong a zong kizuak ei, Korea a zong kizuak, Korea a, Canada, Australia, New Zealand, China, Singapore. Ina Kawlgam cih dan maw, leitung gam bup a kizuak hi zen e. Tua teng lak pan kua kam pha pen ding cih pen bel tua banga March kha ni 1 ni a kithei ding e. Sawn nawn vet lo ei maw, ni 9 bekbek kisam ei maw. Ni 9 bekbek kisam ei. Hia Pau Bawi Ngaih ten ken zong deih sim, ci ei, message tawh kithuza nuam ing, Bowling Green pan kua kiangah ci, Bowling Green pan a kua kiangah i ngah ding a ci. Pu KS Cin kiang le Pu Cin Lian kiangah kingah vak ei, Bowling Green ah. Bowling Green ah KS Cin kiangah kingah ci ei maw, Pu Pau Bawi na Ngaih Thang nana contact ko maw. Lun Khek in a zinzen a ka pau le dollar 1000 ZPCC ong pe kik ning ei ci lian ei maw. ZPCC a pe kik ning mi nih om ta ei, 1000 maw. A pau le 1000. Tuate pawl in pau mahmah vo ci ei. Mi nih bangin 1000 ong pe kik ning a ci om ta ina. I minam veina, i gam veinate kimukhia ziahziah ei maw. Lungdam lua hang ei, nasia thei lua hang ei, tuni zong hih zah ta ina tha ong pe ding zong lamen khang ei mate. Kei tha nong piakna uh tawh na minam veina, na gam veina uh kimukhia ziahziah ina nakpi takin a lungdam hang ei. A lei nai lo na om zenzen uh le tulaitak mi 200 lak panin a lei nai lo na om uh le dal khat peuhmah tawh na gam na mi na leitang a dingin a ong pau ngen un cin zong ong gen phapha nuam ing. Dal khat 20 bek hi. 25 zong hi lo lai, 20 bek maw. A khatna pen dollar 5000, a nihna pen dollar 3000, a thumna pen dollar 1500, a lina pen dollar 900, a ngana pen dollar 800, a gukna dollar 600, a sagihna dollar 500, a giatna dollar 300 tawh dollar 100 pen 15 vei kisawk ding hi. Dollar 100 pen 15 vei kisawk ding, nop ci mahmah ding. A veka suhme khempeuh bel gawm man kei zezen ina dollar 10000 val lo dia mate guai. Val mai. Dollar 10000 val man pen a kisawk ding hi ei maw. Tua hi na, tua ni zan ciang nop ci mahmah in ci ei mate, March kha ni 1 ni zan bel ngak la hang ei. Tuni pen last day maw. Hi live pana fan a kizong, hi lo. Ticket a kizuak pen na usong ni hi ei maw. Hong hanciam ziahziah lai vo. PS Munggual Nam nang zong 1000 pe kik ding maw, na sel lua na ciamteh lian ing ei. Ka behte mah thupi ei. Nang dal bangzah lei nei a le PS Munggual Nam? PS Munggual Nam in zong 1000 pe ding. Lun Khek in zong 1000 pe ding. Dena a masa lama at pe a min bel ciamteh khang ina. Ciamteh kha lo ina 1000 pe kik ding maw, 1000 pe kik ding pen mi thum bang om ei maw. Lei ziahziah vo, ko zong bu khat vi kong ei ci, ka laisai na sia ei, huai kawk na sia lua uh ci ei maw. Tua dan ina i theih loh a mate, dena ka gen dana kei zong dena online pana ama su bel thupi lua na ci ciang, na ci uh ciang kei sang a thupi zaw hia Esther Lulun te pawl bang mate na sem kawmkawm a, a huh zawh zah a huh uh pen ken bang thupi sa mahmah ing ei. Amau a ding pen a hun a nai khempeuh a pia khen ngiat hi na. Tua dan mah hi online ah i theih khak loh mate, mi tampi in a bu a bu a zong a lei ziahziah zong om ina mate. I vekin a ma i pannate na sia thei mahmah hang ei ci ei le ei. I vekin a thupi mahmah hang ei maw. Ok, dal li lei ci, tuni zan dal khat hong lei beh ve. Bang na comment la na kiphiat zelzel hi lo maw, PS Munggual Nam? Maw, na comment uh la kiphiat zelzel ve aw, a koi ci na, na at khit uh ciang auto delete maw. Hi tengah kei zong thum hong la ning ei ci ei maw, SP Piang in maw. SP Piang in zong kei zong thum hong la ning ei ci ei. SP Piang. Na ciamteh, Esther Lulu na buai le, tuni comment ka min sim teng no na khat in ciamteh leuteh. Sayin len khat om level. Teng te maw, comment, ken hi lai a zawh ciang na sul zih pah ning ei. Aw, pawlkhatte comment uh delete kik thei ciang ka cihna. Tuma SP Piang in thum la ding cih ciang SP Piang cih ciamteh leuteh. Ki miss nawn lo maw. Ya En Khan Kam in. Screenshot om ngiat ung ei. Ok. En Khan Kam in ken zong ticket nih thang pe ning ei ci ei maw. En Khan Kam. Nakpi takin a lungdam hang ei, ticket lei tek beh a min uh pen. Na min uh bangzah vei hong simsak ding ka guai. Nih vei maw, thum vei maw, sagih vei maw gen vo. Lucy Vung Lam in ken zong li thang pe ning ei ci lian ei maw. Malaysia pana li hong lei ding hi ei maw. Lucy Vung Lun hi ei maw. Lucy Vung Lun. Nakpi takin a lungdam hang ei. Nakpi takin a lungdam. PS Munggual Nam in zong dal khat zing ciang sayang lei kik ding ci ei. Nakpi takin a lungdam hang ei. Tulsate bel kei kiang ang lei kik ziau vo le maw, zing ciang saya. I kimuhna, i kimuh kawm nop man hi ei. Online pan zong lei thei na maw. Ya khat hong lei lian ning ei na saya ci tua e. En zong i hong mu nuam ve le. Zomi i teng vai kimuhmuh ciang i lungnuam hi lo ya, i gen ding zong tam ina maw. Sai mah hong pai kik o, lungdam mahmah hang ei. Hih live a tha hong pia kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam hang ei maw. Lucy Vung Lun bang Malaysia pan a dal 4 hi leh a lem 200 man hong lei geu hi na, nasia takin a lungdam ung ei. En Khan Kam ticket nih na na sapsak vo maw. Lungdam lua, lungdam lua, ngat ziahziah lai vo. Hih live khit ciang pen online pana a kizuak nawn lo ding ahi teh mate. Na lei nop uh ciang a phual a na pai uh kul ding ahi teh, tua pen baih mahmah no, online pana na lei uh leh hiah makaite nong hopih ding ina hong khak setset ding hi ziau e maw. Tua hi ciang a nop mahmah ding hi. Tulaitak bel maw, i vekin a i ngaihsutna zong hamsa kisa ni e. Koikoi pan maw fund pen tam kizong mahmah, bang hanga kizong hiam cih leh Zogam a kisam taktak ahih ciangah ei mapang theihna pana a kipang ngeingai e. ZDF ahi zong mate, Zomi Women Power ahi zong, ko zong ko huh theih ta, ko huh theih dana huh. ZPCC te le zong amau huh theih dana huh ina. I Zogam pen hong kisimmawh. A tun hia hi a nunga mate, Get Out CNF, CNA a cih dana. I Zogam hong buluh nuam tam lua ahih cianga om kei ahih cianga tua dinga tha kisan kei laitak hi na. I vekin a gim mah hang e. No zong ci kei vo, kei mahmah zong gim ing ei maw, kei zong gim ing. Khatvei ciang a khawl mai ning e ka ci hun tampi om ina. Tuanga tua nana ka lungkiatna lungsim sanga aw hanciam ning e ka cih lungsim in zo zo lai ahih teh. A huh ning e, hih ning e cih lungsim in zo lai ciang kibalance e. Tua hi ciang hih pen kifaih kifaihfaih ina. Huh ning e cih lungsim in zo lai ciang tu cianga a kipai suaksuak hi na. Mipi a kuamah peuh zong kigim ta mate. Sumdonna bekbek a hua in kha leng la huh nuam. A la i huh khit ciang a la i bilte kicing lo cih dan khong zong tampi tak a, tampi tak mah om e. Ko US te zong a ham banga sum khawng hi nana a baih lua hi tuan lo, bill tek mah tawh a hamsa vive na. Koikoi a mate, no US te hamsa na ci, ko Malaysia te hamsa zaw, Kawlgam a hamsa zaw ing a ci zong om veve din a hamsa vive. Tuang i vekin a ma i pan khop ciang mah a mate, hi cianga a kigualzo toto, a kigualzo toto ahih teh i vekin a lungke nai kei ni, thasan khawm ni, mapang khawm ni ci-in a hong zawn phapha kik ing ei maw. Kei danin a lungke simsim, a thanem simsim khawng na om khak uh leh ci-a hong gen phapha ing ei. Ticket khat ciangin a dollar 20 bek hi maw, Zomi Pau Bawi GM. Ticket khat dollar 20 bek hi na, sume pen 23 om ei maw. Sume pen a gol giat tawh a neu 115 vei kisawk ding hi maw. Indianapolis, Indiana pan kua kiangah kigen thei, kilei thei hia ci, Mangpu MB, makaiten dente ong dawng thei maw. Aw, Pu Hau Mung om mah ve Indianapolis ah zezen. Ong contact zo peuhmah in ci Pu Hau Mung. Amah tua dan tak kician peuh. Eh, Pu Hau Mung tuni pausak mah ni, koi om ia ken la ka bu peuhmah kei tom ve. Pu Hau Mung mang kei ve, ka bu kei a. Bu mang ei amah. Pu Hau Mung tawh kiphin leng, ciak leng nop ding dan hi ve aw. Pu Hau Mung na zawn di vo. Hia Zomi Pau Bawi GM in a, ken zong khat la ning ei ci ei maw. Dente ong hopih in ci ei maw, makaiten maw, nakpi takin a lungdam ing ei, Zomi Pau Bawi GM lungdam. Pu Hau Mung kiang bei ta ci ei, dena Pu Hau Mung in dena ong no set zalzal vo, tun la ka mu nawn peuhmah kei a maw. Den khawngte amah zong lut kik in cin maw. Lut kik, ong lut kik ka pusuak. Lai man ma ong lut kik la kiphin zalzal dih nung e. Pu Hau Mung kiang a bei hang patau kei uh maw, dente maw, makaiten ong hopih in cin amau online pana zong kipia thei lele maw. Online pana ticket mana na neih nak uh la kiclaim thei hi lele cianga Pu Hau Mung kiang lei man lo, pai man lo na hi uh la zong phamawh lo, online pana zong kilei thei in ci ei maw. Hihte pen online ticket vive hi ta ina, patauhna om kei na, ong lei ding na cih limlim nong comment limlim pen nakpi takin a lungdam ung ei maw. Lungdam ei, na contact ning ei ci, lungdam zaw ei, Mangpu MB, nakpi takin a lungdam hang ei maw. Nashville a zong Pa Deih Sang maw. Kiangah kinga ei. Nashville a Pa Deih Sang maw. Ok. Tulsa bel Hornbill a kilei thei maw, Hornbill a kilei thei. Company tuamtuam ah zong kizuak hi lo ia, no palai tuamtuam. He, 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 kizuak kei, sai tampi takah. Sai tampi takah om ei. Kimboih Pasian tanu kiang zong maw. Kimboih Pasian tanu kiang zong kinga ci amau sai a zong maw. Ok, Pu Thawng Zam nang pau ve le themkhat khawng mate. Mipi lam panin ah bangci huai thai ngai hiam o? Tuni a ngawng suasua kei, i pi mah su interview khong bawl leng i thukim hiam o? Tawmkhat interview khong bawl leng hoih ven taw. Pi Su na lem hiam o? Kei bang interview hong bawl ding nai bua ka thu khempeuh Zomi tengin a thei ngel ve. Lunglut mahmah di khat hong dong vangin ah. A laisai mawk peuhmah. Ahi lo pi khong dong kha keu a. Center mahmah khat hi. Zomite a dih inah hih zah khopa na kipiak na dih inah bang lungsim nei, ahih kei leh bangzah cianga ngaihsutna nei a hih zah khopa Zomite a dih inah kipia nei hiam o, tua khat mipite zak dih inah hong gen photphot dih o. Siang gen leng maw, kei zong hih zah ta a thuk lut dingin zong kingaihsun ngei kei ngei mate. Siang gen leng pawlkhat bangin hong gen inteh, hih nu kah bia leltak khong ci ding, ka sisan pen hih medical lam pana bang en ding hileh kei ka nu pen Shan hi maw. Ka si ah pen half blood bek hi. Zomi a lang Shan a lang a kigawm lian hi inah. Himah ta se leh hih zah ta kong thahat keina pen Zomi langpangte in i Zomi pen a sutam nuam luate ka muh ciang tua teng nasa tektek a, a thapia kha kai ve. Hi kei leh a masa bek kei ve sipuai i sem kai cianga om hi thet lel ning e, ka lawmpa la pau in khin. Ka lawmpa hang zong tampi, ka lawmpa pen thupi ka sakna hileh. Hi a minam a ding hileh maw, kipawlkhop ding, ki-it ding bek bulphuh den e. A zenzen a amah na hat kei leh zong kei zong hih ciang zong tung tuan lo ding maw. Tua inah amah na hat inah kei zong hih ciang a tung hi inah, tua banah kikona te a tam luat ciang a ken ka pang kei leh a Zomi lam pana pen hi dan a speak out ngam pen tam khol lo inah. Amah a Zomi langpangten pen fake account tawh mi teng a la i siate hi leh la ka pei mate a kuakua Zomi ah a madawk khempeuh pen a ko ka muh cianga kei zong hi dan a kithuk lut tetek kha. A taktak beh hih zah cianga hih Zomi galkapte support kei ding cih dan in zong kingaihsun ngei vet keng. Hih Kawlgam buai cil khua zong kei zong PDF thapia mahmah khat hi ing inah maw. CDM te a ding zong sumdong ka hih thei. A dika bel na hoih sem ding ka hanciam man hi. A hoih lam bekbek sem ding cih ka hanciam cianga hih cianga a tung toto hi ei mah. Lungdam mahmah, kician mahmah, etteh tak di. Khatna, sisan pen a lang 50-50. 100% a hiat loh sisan khat in a hih zah vei cih pen thu lamdangpi ding in a ngaihsun in. Tak ciangin a Zomi nupi a kici khempeuh in a i zak ding in a tua i pi mah sut kammal tung panin a bang thupi sa kei hiam cih leh, ka pasal ci maw, i pasalte nasepna khat, i pasalte veina khat, i zuih pen thumanna hi lian, nupite ading ah kingiamkhiatna. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak mahmah thu hi in ah, tua zong thupi sa mahmah ing in, Zomi nupi khempeuh in ah, i zuih theih ding nakpi takin ah, a diakdiak in ah, Zomite pen a tamzaw 100% phial, Pasian a um, Pasian a biate ahih manin ah, Pasian thu tawh gen ni ci leng in ah, pasalte nasepna khat a nung panin ah huh theih, huh ma huh den cih pen, a etteh huai mahmah hi cih thupi sa ing. A thumna ah nasep hoih maw, lungsim kawi nei lo a na hoih sep, Pasian a dih taleh, minam a dih hi taleh, innkuan bangkua u le nau a dih a nasep hoih pen masak den ahih manin ah tua pen, a etteh huai le a zahtak huai mahmah, Pi Ma Suh hi cih ken comment nong piak beh nuam ing in. Tua khit ciangin ah a nihna ah Pasian hong hehpihna tawh tu laitak, sipuaizi sum le pai zonna lamah zong, hau ci leng bel ei sang hau zaw tampi tak om in cin, zawng ci leng zong ei sang zawng zaw tampi tak om in cin. Ahi zongin ah Zomite ading ah tu laitak Zomi sungah, a senpi mahmah, a awng mian mahmah khat na hihna tawh kizui in minam lah vei mahmah, minam ading ah kipiakhia mahmah na hih teh, hih na minam veina hangin ah na sipuaizi a nawngkaina a om hiam? Ahih kei leh na hoih ka sep manin ah, minam ka vei manin ah ka sipuaizi awng mian semsem ing ci na hiam? Tua na hihna uh tawmkhat hong hawmsawn lai dih uh. Tua lian a bel maw, tun bang ko Tulsa sunga bang, bang ci ding a, group nih dan piang ci pak o maw, hua lam hi lam, i theihsa hi lel in ah. Khatvei ni a zong kei bang bel ka heh ciang kei i ane chet om e. Tua ciang online a te kiang zong ka gen zel dan a, No deih dan in a kei a vekin a kei zong perfect hi lo kai te om zo kei ning ka cih zel dan in a pawlkhat te mah su bel dawng kik kei leh tua ci leh ci a hong hawm thaw zong mi tampi tak om. Tua pen bel lo ah hi surprise question ai ciang a hong dawng ven ning ei mate. I gen nop teng zong kigen thei la lai ciang gen ning in a. Khat veivei ciang no deih dan boundary khat sungah mate a kuatpi khat sungah hong koih kei vo. Kei zong no deih dan lian a om leng mihing khat pen kigim lua e. Kei zah in Zomi nupi lakah kuan ko thuak ahi a. Kei zah a ko thuak kuamah om nai lo ding e. Tua teng pen ken dawng lo in a ken hi dan in a ka lungsim ah koih koih leng kei bangzah ta gim ding. Tua hi ciang a ken pen khat veivei ciang a ka lungsim ah a dim luat ciang in a, ka gen kik hun zong om, khat veivei ciang ka val khakna zong om kha inteh. Tuate tungah zong no mipi lamte tungah nong telsiam ding ka deih peh. Aw, Masu zong a thuak zawh loh ciangah a gen kik ai ve maw cih khat in a hong mu ziau leuteh. No a ding zah a no pen Masu pen a hoih penpen dingah hong bawl kei vo. Kei pen pastor la hi lo, pastor zi la hi lo, ka ciah kei zong a hoih penpen a hi thei tuan lo. In a, hih minam ka veina hangin a ka sipuai pen piat vet kei. Pawlkhatte in, Masu sai zong tulaitak a pai zong om kei, amau lamtek a pai lo ciah a pai zong om lo khawng sa e. Tulsa pen sai tam mahmah e. Sai tam mahmah lakah ko sai zah in a khawng zong om tuan kenteh maw. Tua in a no hong pai nuam lote nong pai lo hangin a sipuai zong down tuan kencin. Zomi ka itna hangin a hih Masu lipstick brand ka thoh ciangin a leitung gambup ah hong kilei ziahziah ve tun India, Kawlgam, Australia, Singapore, Malaysia, mate Kawlgam mai le mua, bang a khamtung lamteng. Ciang hih US ai le tulaitak grocery store 25 kim ah nisim in a hong kikhotsak ziahziah maw. Tua in a tua zah ciangin a ka success na pen ka minam ka veina hang hi ci-in a ken a hoih lam in a la ing. Tua hi in a pawlkhat ten a, amah a nasep hi hangin a sipuai ciah lo, ta ka sanggamte mahmah in zong tampi takin hong kho e. Masu hih Lumio ye sungah lut kei o ci tampi om in a, kei ko dai in ka speak out kei leh mate, i minam sukham nuam tam lo mahmah i ciang kei a kinitna khana ken gen ka i ciang mipi ten zong na mu lele. Tun Zomi Nam Ni khawng i bawl khawng cianga zong, Masu ten hizah ta pang ci-in a kei hong it mana hong pai hi a ci mi tawm vet lo zani bang maw hong nohset ziahziah, Masu nang thupi lua, nang hang mahmah zong hong pai hing a ci zong mi a tampi tak om hi in a. I pannate pen online pana mi tampi in na mu ai cianga, oh, amau tha i piak kei leh ci-in a tha hong pia nuam ngiat zong mi tampi tak mah na om hi cih pen na tel ding uh kisam. Tua in a Zomi na veina hangin a na supna om vet kei, na panpihna hangin a na supna om vet kenteh. Tua hi in a a kul le pau le lun. Tun pen online a ho lo lo di lo lo a pau ngam lote pen kitha pia nuam lo zaw cih pen mailam ciang tu zawh kum khat kum nih khawng ciang thei tektek nuteh. Na sat uh le sa un la, na vot uh le la vot vet un. Cih khat hi lo dia maw. Na question tungah kong dawnna a kicing diam bel thei lo maw. Thupi ei, kicing peuhmah ei, zang nop peuhmah ei. In pawlkhat in a minam khat lian, ahih kei leh minam lian veina tawh nasepna khawng, sipuai tamate bang, bangci diam aw, supna tampi tak om a ci khawng zong om thei ahih cianga, ci tawh kisai a kong dot hi in a. Tua ahih leh tawmkhat zom lai ni, mipi in zong tha ngah kei ve, hong kah kik kei vin maw. Masu mah vang nei veve khong ve, tua vang bai ci zong in a. In tua ahih leh tu laitakin a sipuai Masu lipstick cih khawng mailam a dih in a business product vision thak, ahih kei leh ngimna thak, gelna thak khawng na nei om hiam o? In mipi mai a gen di a kilawm na sak lote bel hong gen kei lel in la maw. Pakhat kidong lai vet di ni. Tuni ciang dong mate hih business lamah ka lut zawh, ka thuk lut zawh pen bem pana a kipan hi ung ei maw, mipi in a theih dingin a, a en zong tamte takin a kilunglut ding zong lamen hi ciang nang gen dingin a. Ko hia Tulsa pen 2008 a tungin a, bangmah mah kinei lo, mate bangmah mah kinei lo in a, bem pana kipan in a, phungkat khawng zuak, sumkhak khawng sem, bangci dinga tua kicianga tua lai khawng ka sep tam lo ve aw. Ka sep lo om kei, ka nu pa na ko sep theih sep mawh a sem hi uh. Tun, green card siauh nuamte khawng huh cih khawng, tax file cih khawng ko ka inn dimdim, sai dimdim ah a file ngei e. Cih dan in a, mite mai ah, mite sep ma sep theih ding idea bel Pasian in vision hong pia den maw. Tun zong mai kum ciang next planning zong tampi tak om, tuni zong Pu Khat Thang tawh zong na kiho thei ing, Pu Khat Thang bangin them na za in cin mate. Ong paipai lel in te. Tua hi ciang ka tunna zong Zomite hang hi mate. Zomite pen tawm vet nawn lo in a, ei teng kithutuak a ki-apin ngiat leng zong a kuakua mate koikoi ah ei mi omna khat ah sipuai na kipat diu ciang a, lung lau kei vo. Itna tawh sem leute mipin tha hong pia lel. I sep peuhpeuh maw gualzo tawntung lel cih zong gen nuam hi. Next plan bel tampi tak om e. Tua mite sep ma bang sem ding cih pen bel ngaihsun kawmkawm Pasian kiangah dong kawmkawm leng paipai lel e. Om bel om e 2026 khawng ciang maw. Thupi e, lawphuai e. Thangah huai mahmah e. Tuni deihna bulpi bel ahih leh Zomi sungah hih danin ah, sipuaizi lamah zong i khantoh ding. A diakin ah no a ong miansa te bangin nasep dan mipite in ah mi tampi takin ah ong etteh thei a, nuntakna a noptuam theih nading mate, lampi thak i muh theih nading, tengkhansa i lak theih nading cih lunggulhna tawh a kidong hi hangin ah. A diakdiakin ah, ei Zomi sungah, Zomi sung bangah, sipuai lam hitaleh, hih company lam khawng bang hitaleh, nang no dan lian a a ding zo taktak kitam nai het lo ve maw? Hih i kim i pam ah Chinte bang zong amau na na ding zo mahmah uh in. Gentehna sushi company khawng thawng ziauziau lel uh in amau. Tua teng mah tawh a mipi a sapih teng un nuam na sa, nuam na hamphat lawh veve uh. Hin, tua ahih teh mailamah Zomite in zong, pi mah sung gen mah bangin ah ngimna kician, i minam it ding. Tua khit teh, na hoih sep ding cimtak ngiat lo ding, na hoih sep ding hanciam ngiat ding. Tua khit teh i minam a ngiat ding zong bang phattuamna om thei ding. Kei i pilna, kei siamna, kei i a zian ni tawh ka mipih ka sapihte in bang noptuampih thei ding. A cimawh ahih kei leh nasep nei lo khat le nih bangci bangin ah nasep guan zo ding cih lungsim tangzai tak nei a, company tampipi a ding zo ding in ah ngaihsutna le vision tampi tak nei leng cih, tua pi mah sung genna tungtawn in ah ken zong tha hong piak beh nuam ing in. Zaknop mahmah, thupi mahmah ei. In ah comment-te zong en kawmkawm hang in ah ticket a kizuak kawmkawm hi in ah ticket kikhawl nai peuhmah lo ahih manin ah, ong at ziahziah lai un cih tha hong pia nuam ing ei guai. In ah kisaba le lungdam lua hi mai, tuni ticket ong lei teng zong lungdam lua hang ei maw. Masu hang a ticket khat a lei hi lian ing ei ci, Zomi Pau Bawi ciamteh lian ing ei maw. Zomi Pau Bawi lungdam lua. Pu Thawng Zam zong thudot siam hi ei mate. Ong dong ding lang ci peuhmah lo, ong dong ziau hi na maw. Ka ni nu na bel kam cidam tektek ai ca kifit mahmah le. Kidong thei, kidong thei leklek maw. Tua kiciang a maw, ko bel, ko nupa bang bel, ka lawmpa Limlim bel sum le pai khawng zong man tawh na hau veva ding ci khawng zong ut masa khol lo. In ah nun nuam ding ci khawng bel a bulphuh hi na. Ko nupa pen tuni Pu Khat Thang kiang ka gen dan ah, ko bel tawldam taka na a semte hi ung. Ko sanga Zomi lakah hau zaw nak tam lua. A hauh zawk mah banga amau pen nakpi taka sem e maw. Ko bel ka nupa vua off hi thiat lel in ah. A dika pen tua kum 10 sung bang ko bel ka tate uh focus ung maw. Ka tate tawh hun tampipi ka zat theih nang tun bang ka tami a ci pen bang 17 bang hi kei ta hi ciang maw, amah bang hi leh. Amah tungah ko ka sepsa ka bawlsa teng ko bang lungkim, thuman lampi ah hilh zo mate. Tua dan lamah ko hanciam zo ing ei. Sum le pai bekbek a bulphuhte pawl hi khol kei ung ei ko maw. Koicia nun nuam ding, om tawldam taka koicia om ding cih lamsang, a hanciam zaw hi ung ei. Zomite zong tua dan mah hanciam leng, ong deihsak ing ei. Sum le pai bek a gim kei liang a zong kei a mate ei Zomi lakah bang pawlkhat bang, lupna tung khawng a ong nusia ziau ci khawng amau le amau kithek khel man khol lo e. Natna khawng kichek man khol lo ci khawng zong tampi om in ah. Nun nuam theithei a. Hih US a tungta i ciang a i bilte cing taka nun nuam thei a om ding lamsang zong kisin kawmkawm ta ni ei i next generation a bang maw. Tua dan zong deihsak ing ei Zomite. Thupi lua ei, thupi lua ei, a theih huai, a theih tak lua hi ei tuate pawl. Innkuan a hun zat khop theih ding zong maw. Thupi mahmah mai tua na cih takin ah. naupangte kum 10 sung hun pia ding cihte pawl pen a kisam mahmah thu hi. Nakpi takin a lungdam a ngei guai. Comment a to ziazia lai dih vo. Khai, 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 khai. Ticket lam, ticket lam. Tuni pen ticket zuak ding a ong cial hi na. Kei biography teng khong kidong gawp ina, kigen gawp ina. Ticket lam a pai kik dih ni ei guai. Thupi lua ei, Nunu thugen ci em no no. Ok, a thupi ten zong leisak pah vo, Kam Mung. A limlim a bangzah kim kikhawng ta, buahpi no e bangzah man lei ding. Buahpi te pawl zong boss te hi ei. Boss te hi ei. Ticket pen dal 30, dal 40 peuhmah kikhawng ta lo dia maw. Tuni a thu a ka cihna maw, no bel khak nai kei nu cin maw. Screenshot om ngiat tungin maw ko. Ina mau a cih ciang a ticket teng bel khang man nai kei nu cin a ci. Zogam Mang in case 115 pen koi ci dan hi a ci ka lai sai. Zani hua Zomi nam ni na en nu ya live a ka sawk dan dollar 100 thum vei ka sawk dan a dollar 115 vei kisawk ding hi maw. Dollar 100 bekbek 15 vei khit ciang a, a giatna, a sagihna, a gukna, a ngana cih teng pai toto ding ina. 23 vei kisawk ding suak ve. 23 vei kisawk ding maw. Pau Muan Sum in kei zong khat ong lei ning ei ci, Pau Muan Sum. Pau Muan Sum in maw. Pau Muan Sum zong na contact sak o. Ya, Sia Disciple Kap Sian in ei le ei self care zong a nak thupi lua hi mah e. Balance and great advice ci. Lungdam. Wow, kei zong ticket li ci ni ei ci ei Tuangpi, na contact pahpah vo, nakpi takin a lungdam a ngei maw. Nakpi takin a lungdam ei, tuni kei zuaksak, kei huh ni ah mate. Hih dan a tha nong piak uh ciang kei zong nong itna uh hi na maw, nong lapsangna uh hi na, kei nakpi takin a lungdam i ngei maw. Kei ai tuam ina maw. Masu zuak ni sese a. Vang nong piakna he hi mai tua. Kei zong maw Zopau maw tua na pia siam lo. Hih dan e beh min khong e. Ka sim cia ka sim thei vel lo tua. Min Lun e a. Beh, Min Lun he. Min Lun khong cina. Tate pawl kei sim thei khol lo ma, vang nong piakna hi na, nakpi takin a lungdam ei maw. Ong kitel siam ni ei, i kisapna teng maw. Tuangpi lungdam mahmah. Ong at ziahziah lai vo, Pau Muan Sum zong lungdam maw. Tuangpi zong lungdam. Zogam Mang in zong ong lei nuam hinteh, 115 pen bangci dan a ci lian e. 115 pen bangci dan hiam ci lian ina. Ong lei ziahziah lai vo, hih pen sum hi, hih dan a, ai sum ong pia vo zia kidong hi lo ina. No na kamphat uh le tua dal 4 na leina pan a. Na kamphat uh le dollar 5000 zong pau thei, dollar 3000 zong pau thei mate. Dollar 2000 zong pau thei. No pau lo ding zong kigen thei lo, pau ding ci zong kigen thei lo, kisawk ding. A me pen uh a bawltang pen kipeipei ding hi na maw. Na kamphat uh le pau ding hi ziau, kuamah kihazat theih om tuan lo e maw. Hanciam huai mahmah hi. Ong lei ziahziah lai vo guai. La khawng ticket nih tawh deih khawng ama le zong ci, i ci dia. Ticket nong lei kawm la zong request thei ci lian e. Ka lai sai. Tua pen a la la na deih uh ngai kha ding, a ticket la ngah veve ding, a me la pauh thei veve lai. Tua pen me dai ve maw. La request nuamte maw. Lai pen na khauh ciang nai bangzah khawng khah nai vua guai. Tu laitak bang bel nai 2 kim hi na, nidang bel kipat tung bang nai 3 3, nai 4 4 hi ei. Tua bel na baih sap lo baih ciang a. Hi ven. Tuni bel am peuhmah ngei, hun nong piak zawh nak kha le hong am lai ding. Sian Neng, Sian Neng, Sian Neng SP in 100 man tawh tha hong pia ning ei, ken zong ci lian ei, ka lai sai. Kei ho ong lam gawp mang ning kei a, ka lungnak dam ei, hih zahta nong lei ziahziah uh kilamen het keng ei maw. Thupi thei lua uh ci. ZIOK Chairman pu in a an khawng ong pia phei kawmkawm mai le hoih sa mai veng aw, na kilungkhial kha ven te. La pai laitak khawng kei pusuak ning e. Ka lawmpa nong nong kaisak vel lo, ka tate zong kuamah om lo, ko bel tua dan a tha kipia ngiat hi ung e. La khawng a deih om a le guai. La na deih uh le, ticket zong lei kawm thei, la zong request thei ci e. Pu Thangpi in comment ah na Zelle number na khaksak ve maw, please. Tua na pin khe sak, na pin sak pak le cin. Pin na thau sak in a ci nuam hi in te maw? Takte ya i page tungah zong a nuai ah maw? Phone number suak pheiphei a yaw, damdam a pai pheiphei, a leng pheiphei maw? Damdam a pai pheiphei mai maw, wa tengah Pu Muang, Pu India cih khawng e maw? Pai ziahziah e. A gamgam a phone number Zelle theih na di. Tuni lai pen nong et khak limlim uh pen na kamphat ding ni hi zen ei maw, hau lawh nuam. Den khawng te na lei khak kei uh le kisik dik dai maw. Online pana ticket pen tuni a tawm ni hi ei maw, a kizuak ding a tawm ni hi ei. A tawm ni ding hi na. Hong hanciam vo. Wow, ya Suang Mang in ken nih hong leisak ning ei ci ei maw. Nakpi takin a lungdam, kipak mahmah hong ei. Suang Mang ci, Suang Mang. Suang Mang. Ken nih hong leisak ning ci. Tua le la khat i ngaikhawm dia le no la na deih deuh om lo ya, ken ka deih deuh khat tel ziau ding ka ya guai. La khat ngai ni na mate. Tua khatvei ni a, Malaysia Zomi Nam Ni a tua Shalomi sak pen hoih sa lo mahmah kai teh. Tua hong honsak ve vua le media pu ten. Zomi thupha maw, Lengtong Pau no a. Tua khat hong hong hialhial vua le tua tenga break le ni na mate. Zomi ut a kap ngeungeu ding teng. I ngai, i mitkha bawl kawmkawm ni na. Dente ticket zuak kik le i lo dia maw. Nau sung. Last call. Ya Mangpu MB in ken zong ticket thum hong la ning ci ei maw. Ei sum Zelle tawh a kua kiangah khak ding, 500 man ka ngah le 100 ZPCC tungtawnin pia ning ei ci. A pau le ZPCC tungtawn a pia ding mi li om tai maw, nakpi takin a lungdam. La pai ta ya, pai nai lo ya. Pai nai kei ei. Lungdam ei maw Mangpu MB. Lungdam mahmah ung ei. Masu zong mophu pia ding a ci bel kuamah om nai kei sese ei maw. Thupha ngah minam, hi mah ei, Pau San pil lua ci ei, ken mangngilh zel. Thupha ngah minam Lengtong Pau no. Tua Shalomi na sak ciang siam sa lo mahmah kai ciang a maw. Amah i kha vana khong om le zak nop mah di ve. Ka mihau teng kah ta i Jasper sumpite pawl den teh hong vik ziazia un ci. La pai ciangin ah na khutping lam ve maw, Jacob tung ken za lo kai ciang. Kei mel bebek mu kei lai bang. Pau pau lai le lo, kingah lai ei. A khaw pa ong zong kawm kawm lai ung ei. Sa lo ma ki a kha ba la le nom lo ke ko le ko na bawl man lo kei zong hua. Oh, okay, okay. Phamawh kei, thupha ngah minam Pu Lengtong a aw zong zak nop lele amah zong. Amah hong ziau vo, a kha va na bel mu kei. Ken nong mu ngei khang. Dente Jasper sumpite pawl, i nong lei ziahziah lai vo, muan le suan teng kah ziahziah lai uh ci. Lai hah lo lai kidang lo ceu ceu pan. Guai. Oh. Ngak. Diam diam mai. Oh, amah ta na na kidang lo phot ma. Okay. YouTube pan zong mi 50 val bangin en e. Na selua. Tun ei pau na kizaza lai maw? Kiza in te. Oh, oh, oh. Okay. En ong ki en nawn lo sa i ca. Tua la pen kizongzong lai ci ca tua kawm, tua kikal in a zong ngaihsun kawmkawm ni den teh. La a pai lian ciangin a, la man lian ciangin a ticket pen minute 10 khawng zuak beh lai ding maw? Minute 10 khawng. Amah sak ni bang ding maw? Galliat Zomite hong nawldo ding. Minam dang, minam dangte Zogam ah hong pai, hong zin, hong hawh ding. Tulaitak pa hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mawh nuam lo, hong mai hong kitu in, khat le khat kihesuah in, kan liang ding uh hi. Tong pau lo in a pua. Thupha ngah in a. Issue break pia kawm ni in ah, YouTube ah pen khat hong lai uh le. Zomi thupha ngah minam, Zomi Pasian zat minam, a hau a lian pil a siam Zomi hi hang. Muhna tawh kalsuan hi lo, upna tawh kalsuan Zomi, Topa muang lametna tawh by faith in. A la man ta maw? Kim le kuam a nam dangte, i kiangah thu um lote, Pasian, Pasian a nei Zomite hi. Hong mu hong thei del mite, thupha ngah minamte hi. Hong ci le thupha ngah Zomi hi pan ding hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei, hong suah ni ciang. Nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dang, minam dangte Zogam ah hong pai, hong zin, hong hawh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai en nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei, hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai, hong zin, hong hawh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, Nasia lua, nasia lua, khuaten. Lo maw? Aw, pai kei ci kei ve. Hello, hello. Lai a zawh tak ciangah ticket ong khak ziahziah nung ei ci ong na ngensak lai maw lo. Oh. Ka lai, ka lai, sorry, kei na pau ziahziah na ken comment pen a tung pana sim kai cianga ka aw na kiza lo hi maw, kei ka lai sai dena ka gen teng za man leu te zak nopsa tak di veu te. Okay, kiza ta maw, okay. Tua i la pen mate zak nop mahmah, a la sa la siam taktak e, a la phuak Pu Leng Tong zong siam mahmah, a man zong muhkholhna tampi tak na muhkholh in na at hi na mate. Zomi ut lua a kap ngaungau ding mah kei bang mitkha na bawl e, aw huate huate cih dan e. No zong tua na na bawl zel vo maw, tua la na ngaih uh cia. Hi na tua la a pai laitakin ah comment pen a nop ci nono, a lim ci nono hon khat hong ki-at in ah hong sim ning maw. Comment hong sim ning dena U Pau San in dal nih hi na, a ngah le a vekin pe ning ci na, tua pen U Pau San a dal nih pen tawmsa lua ci na, Pu Thawng Zam in bu khat peuh bang lei hen cih khat zong gen maw. Tua khit ciangah hia Sian Neng SP dena pen tua pen sim khin mate, Sian Neng SP pen 100 pen sim khin leng kilawm. Ka sim khin hia le. Dena a masa lamah hi mate. Okay. Tua khit ciang Aung Khan a kei a 100 man deih ci ei maw, 100 man hi. 100 man deih ci. Tua khit ciangah Mangpu MB in pen dollar 60 pen zel khin in ah, a ticket pen dente hi live a man khit ciangin ah ang khak ding ci ei maw. Tua hi na live pen hi ticket zuakna live tuni zan pen a tawm nading ahih teh ticket lei nuamte in tuni live ah hong lei ziahziah vo ci hong gen phapha nuam ing, sawt nawn lo. Tu zawh ni 9 ciangah a kihong ding hi ta ei maw. March kha ni 1 ni. Dena ka gensa dan a ticket ka lei hang pau ngei keng cih dan lungsim hi lo zaw ding in ah. Ticket pen hi mi 10,000 lakah mi 23 bekin pau ding e. Tua hi ciah tua lakah kihel ding cih zong pen a kamphate bek kihel ding mate, a thu khempeuh kihel zen le me kibawl lo ding e. A daite sum lo di ven. A thu khempeuh in bel pau lo ding mate. A kampha mahmah, ticket mal 23 in hong pau ding hi na. Tua lakah kihel ding pen ei zong hi thei, nang zong hi thei. A kuamah peuh ticket lei khempeuh hi thei maw. Tua hi ciangah a lei nuam laite minute 10, 15 khawng ngak lai nung in ah, hong zuak lai nung in ah, tha hong pia ziahziah lai vo. Tuni pen kei i ummawh a bat le pen ticket 30, 40 bang bek kikhawng ta in cin mate, 100 man cih dan tong kilei kei in ah, nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih zong gen phapha nuam ing. Aung Khan na ci in zong sum hong khak khin maw. Wow. Tua khit ciang Mangpu MB in zong khak khin in ah, sum hong khak khinte dingte lai man khit tak ciang ticket hong khak nung ei ci hong phawk ka saksak ing ei, lungdam ei, hong khak pah zetzet uh cin ah. Thupi lua, Esther Lunlun zong amah zong a buai kawmkawm hi na mate. A mehuan kawmkawm hi na, a mangngilhna khat khawng om kha zenzen le zong no a leite na hehpihna tawh hong khak ta ve. Hong khak nai kei cei cin ah na remind phapha lel vo maw. Khat veivei ciang kikhial thei lua, mipi tawh nasep pen maw kimangngilh thei lua. Tua dante a khat le khat kitelsiam nang thupi mahmah hi cih zong phawksak kik zel nuam ing. A lei nai lo na om uh le dal khat dollar 20 bek hi maw. A lei nai lote kilei thei lai, hanciam thei lai, chance om lai. Zogam Zomi huh thei lai, chance om lai hi cih hong gen kik nuam ing. Tulsa a hong ziahziah ding dan hi lawmte. Pu Thawng Zam hong pai lo ding maw nang? Hong pai mah ning ei. Aw, ta khang Jacob Tung tawh ci pong mawk a nang a pai lo ding dan a. Jacob Tung zong pai vak kei. Ziah, ziah. ZPCC teng kimu ding hi lian cio. Na sia in ce, na sia in ce. Me phau ding ci Tulsa pana na sia takin a live tawh me hong phau ding hi na, a nop ci ding hi. March kha ni 1 ni ciang dip kua photphot in a om lo dia. Hi nan maw, me khawng phau khawng ciang dip na kuat nop uh le na lei lo phamawh maw. Zani a, wa banga Zomi Nam Ni a wing wa zong ticket zuak in a. Na dip a kuat nop le na lei lo phamawh. Lottery khawng pen a hi gam a khat veivei ciang 1 billion khawng tung ai ve. 1 million a tung kei hang na lei kei le nang dip kua thei lo e. Bangbang hi le pek khat man va lei le te nang pen ying khong khuin om e. Pau le pau lo ding pen thu khat maw, lei limlim na i ciang a na dip kua thei. Tua i ciang a tua na dip kuat nop uh le na lei lo uh phamawh maw. Ei, ZPCC ten suh me 23 phau ding ci le. Na lei lo pipi pen nang ying khong thei lo e. Na lei le bek ying khong thei ding. Tua i ciang tua ying khong feeling pen bangmah tawh kilei thei lo. A nop a nop pen billion 1 khawng a kiphau ding ni ciang a. Pek khat man khawng thu in a ei mah i dip khawng kua kei pong mawk e maw. Tua sung teng i sei ku yin hun teng pen zong a nop hi na. Pek khat tawh kitan sa lua e, kei mah khat vei ka lei man ciang maw. Pek khat tawh tua ci sei ku yin a tua pau zenzen lak tua ci ding ci a. I sei ku yin teng mahmah zong a nop hi maw. GK Suan. Ok, hong at ziahziah lai vo maw, a lei nuam ten. Wow, hia Pau Lian in zong, kei zong dollar 100 man ci, kei zong dollar 100 man ci. Lungdam lua hang ei, lungdam lua hang ei. Lungdam lua. Na sia lua ei. Hong at ziahziah lai vo, hong hanciam ziahziah lai vo. Tuni kei zuak ni buang dollar 5000 khawng a khawng ding a nga pei gawp di ve vua guai. Hi ve aw, hi ve aw. Online ah tuni bek hi maw kai cia maw? Online ah tuni nau sung hi ta hi maw. Aw, masu na zuak laitak ciang na lei ziahziah leuteh. Kei na lungdam khinkhian mahmah ding cih dan maw. Lucky draw pen March kha ni 1 ni hi, sawt nawn vet lo, ni 9 bekbek kisam maw. Ni 9 bekbek kisam hi, ni 9 sung seihku yin thei lai hi uh teh. A thuet mateng maw. Dip kua thei lai, seihku yin thei lai maw. Dip kua lo di ve, a leite pen tua March kha ni 1 i tun ni khawng kingaklah lo ding ve. A lei lo ten ve ngaklah lo ding ve. Tua i ciang na ngaklah nop uh leh lei kul. Na lei lo uh phamawh maw. Na hanciam ziahziah vo. A lei nai lo na om uh hia, mi 170 lakah. A lei nai lo khawng na om uh hia guai. Pu Thawng Zam mah hong pau kik aw le, ken mah a zuak dan ni a ticket vai teng gengen khin hi cia, tua teng mah kithuap kik kha leh. Tel lo, tel nop amah le zong kidongdong thei lai maw guai, hi lai ah zong om lai ve aw, hong lei limlim lai aw. Jasper Sumpi ka ci hia, mihau ten hong lei limlim ding ka ci ve. Dollar 60 man hong lei ta hi, nakpi takin a lungdam hang ei maw. Hih Jasper Sumpi pen Zomi Women Power sum ka don sial ah zong kihel hi ei, tua pen party khawng tawh a khen vet lo a Zomi ci a pom thin ten theite mah ken thupi sa ing ei maw, lungdam mahmah ei Jasper Sumpi. Lungdam, nang tawh kei ka lungsim kibang ei. Thank you maw. Tenten a na khak pah zetzet vo. Thupi lua ei, thupi lua ei. A zenzen a Jasper Sumpi aw, nang maw, zel a dang, aman zong kei kiang khak den khat ai ciang a. Phamawh lo kei kiang nong zel le ken ticket nang kiang khak ziau ning ei maw. I bang a, a dang khawng na hih ding buaihuai na sak le maw. Kei kiang khak ziau, ka zel a ang khak ziau maw, ken a ticket hong khak ziau ning, ken zong sai a zuak kai ciang maw. No a ding a buaihuai le ka cihna. Pawlkhat ten zel pen nawngkai sa thei pian e. Jacob Tung in a pau lo hang a khutpi khawng lam ke tua ding. Khutpi khawng lam ke. Ong huh thei ning ei tuni lai bang lei teng maw, a dangte bel ken online pan a zuak zo khol lo ding maw. Kei zong buai ka hih cianga hiang telsiam vo, a huh nuam lua. A lei nai lo ten a ngat ziahziah lai vo. Tulsa ah zing a thai a kizuak lai in ci, Mahsuhte kiang, tak ciangin ah Kimboih Pasian tanute kiang, tak ciangin ah Eastland ci a, Eastland Zosai a zong maw. Ci bang mun tampi mah om ei, Tulsa zong. Tua ciangin ah Bowling Green ah Pu Kes Cin ahi zongin ah, Pu Cin Lian ahi zongin ah, Nashville, Tennessee ah Pa Deih Sang, ci dan hi in ah, Florida ah Pu Pau Kap te, state tuamtuam ah a om lai hi, lei theih na di. In ahi zongin ah online pen tuni nitak tawpna suak in ci in ah, in mun tuamtuam ah bel lei na di om lai. Ci hi in ci in ah tua lo. Lei ziahziah lai dih ni, guai, hehpihna tawh thasan lai dih ni, khatvei. Tuni a tawp ni hi buang ahih ciangin ah. A tawp ni ci. Kawlten nau song pei ei ne lue ci maw, a tawpna ni a te khawng pen cik thei mahmah ci in ah, tuni a lei te khawng pen tua suhme 23 khempeuh tuni a teng zong hi thei a kigen thei lo maw. Tua in ah hanciam lai ni guai. Hanciam ziahziah ni, kei tuni ka kihel khak sungah hong lei teng khempeuh tung zong lungdam ung ei maw. Kei ai tuam in ah lungdam mahmah ing ei. India panin ah Pu Muangpi maw. Malaysia panin zong mun tampi tak a lei theih na di om lai. Kawlgam panin zong 40,000 maw, Kawlsum 40,000 tawh kilei thei. Korea panin ah Sia Za Mung kiangah kilei thei. Singapore ah kilei thei, Australia, New Zealand ah, Canada ah Pa Mang kiangah maw. Mun khempeuh ah kilei thei. I theihsa mah bangin ah, den a Pi Mahsuh i gen mah bangin ah, a diakdiakin ah hih i fan zonte, i ticket mante pen tu laitakin ah a diakdiakin ah Zogam galkapte kitangsam mahmah. Bang hang hiam cih leh gal kido, gal kinang ahih manin ah i khak zahzah pen a na bei pahpah hi mai. In, den in zong makaite nang hopih in ah, bang bai zongin ah a manlang thei penpen in ah sum nong khak lo uh phamawh di. Nakpi takin ah galmai a kiom ahih manin ah sum pen liau lua mahmah hi ci ahih manin ah, tuni a nong piakkhiatte uh pen Zogam galkapte di in ah kikhak maw. Tua khat a kuamah peuh in ah nong theihpih dih uh. I theihsa mah bangin ah ei a pen khasim in ah a tawm pen teng 200 pan teng 300 khasim a a kikhak ngekngek hi ei. Tuni dong maw. In tu kha ai di bang kikhak khin kha, kha kipat tung a, tu na kisam kik ta, ahih ciang a kikhak kik leuleu di. Ci dan hi in ah, a tuamtuam a, tua lei na di, tua lei na di, ci dan in ah tuam in ah fan kizan zonsak zo lo in ah, khasim a i thauh panna, khasim a monthly supply a kikhak den. Ahih manin ah tuni a i donte hi ta leh, a beisa 1 million project a hi ta leh, i don khempeuh pen monthly supply a kikhak den, hong man a kikhak den. In ah Zogam galkapte nuntakna, tuni in ah a hu, an kuang khat, meh kuang khat a lui den hi hang ei. Tuni a hong piakhia hi ta leh, zan lam a te hi ta leh maw, hih sungah fan zonna sung hong pia khempeuh pen diakdiakin ah Zogam galkapte a na vak tangtang. Bek tham lo in ah dam loh khat, a liam a bai khat a om ciangin ah zatui zaha kisam den. Ahih manin ah amau i cidam nading zong zatui zaha leina a kizang hi. Tua ahih manin ah diakdiakin ah piakkhiatnate pen cidam nading a zong kizang ahih manin ah, thupha ngah huai mahmah maw. In tua pen a kuamah tekin ah i piakkhiatna tungtawn in ah, lungkim huai mahmah le thangah huai mahmah, a zatna kizeknate cidam huai mahmah hi cih zong tha kipia phapha nuam hang ei. Hong lei ziahziah lai vo. Hiah Mangpu MP in Zogam Zomi ading veina tak tawh nasem a hun a piakhia makai khempeuh teng na vekpi un zahtakna hong pia ing ei ci, lungdam ung ei maw. Aman a sum zong khak pah in ah, hong leisak pah i te maw. Hong khak khin kai maw Pu Thawng Zam ci, Tha Kim in. Tha Kim. Tha Kim in maw. Aw, kei tungah maw. Ok, ok. Nuam hang ei, Tha Kim, lungdam hang ei. Um maw, sangin a tampi takin hong leisak uh ci ei, ken bel tuni hi ticket live sale a bel ticket i a thupai dan tawh a suhme teng cawnya sak ding cih ciang khawng bek ka lamet hi na mate. Dal 30, dal 40 bang kikhawngin um ing, ken la na ciaptehpih kha lian lo ka hih teh mate, tua zah kim bang nong leisak uh, nakpi takin a lungdam ung ei maw. A tawpna lamah a paipai hi ta hang e. Tuni live a za in a lunglut ten zong zing ciang Hornbill ah zong kilei thei, 27 ni dong ngah ding ci ei teh, tua kikal sungah sum na khol man uh le na khol man zahzah, tukal sung 100 man peuhmah lei lai ni ngei na cih uh le zong hong pai thei lai, kilei behbeh thei lai mate. Cih khat hong gen nuam ung ei maw. Ahi dia, Pu Thawng Zam. Hi luai, hi luai. Thupi mahmah ei, hi live kipat ma lian a maw, hi ZPCC te zong. Ei pen maw, bang a. Zomi Women Power te zong ko live ka khah mai le, Pi Lulun in thu ngen ziahziah in a. Hi ZPCC te pasal lomtang teng ahi ciang, thu a ngen khol tam ka cih le maw. Thu mah ngen tangtang ei, mai hong ni ei ci thu ngen ziahziah uh ei, thupi mahmah ei maw. Tua hi ciangah zong live khawng i khah ciangah Pasian in zong ompih hi. Respect hong pia i ngei na vek un ah. Tua pen nitak sima khat kuak thungetna hun amna cih bang hi lo maw? Team bup, group bup a. Team bup a, mai hong thu ngen ziahziah uh hi. Thupi mahmah uh hi. Cih khat hi. Online pana a wi phanphan a koko ten pen a mite bek a ko hi lo, a nungah mate, a muan uh Pasian zong a ko hi uh teh cih zong phawksak phapha ing ei. Aw, tua le khat maw, i ticket leite comment pan a te, i pawlkhat inbox en om lo in a maw, inbox nong na check sak hamtang leu cin maw, ken zong kei a mah na check ning in a, nong na check sak hamtang un la, tua khit ciang na min uh le na omna uh le na phone number uh le na Gmail uh zong kisam lai ning ei maw, ticket tung a ding a. I at na ding a, tuate om kei le khiatna om lo zel ding ei tak ciang a pauh leu cin. A tua zaman ong le in pauh cih dan pen om nawn lo ding ei te maw, tua kha te hun a kingen sawnsawn hang ei. Tua pen a kician a nong gen kik dia Pu Thawng Zam. Tua inbox na na check sak un ci in a, a leiten zong, ya, committee lam panin ang contact na zong na na etsak zel un la, na na check sak un ci. Tak ciangin a phone number le email zong maw, i deih manin a sum hong piasate, hi ta leh hong pia lai ding hong leisak khempeuh in a phone number le email maw. Tak ciang i omna gam, tua teng zong na na atsak hamtang un ci hi ei. A kitel dia guai, na min uh na phone number uh om le tua live a me phau laitak lian a zong phone kisam thei pah ei ciang maw. Dip kuat huai e, zani bang zong ko dollar 100 a pauh pen me ka sap lian uh leh hong kileh kik pah nung ei ci zezen ei ca, 100 bek hi zing ciang sayang pai vo ci. A taktak pen, a thu pen, naupang no khat in ama min tawh a thu lian ei ca a pauh ciang a amah pen zing khong luai. Ciah nuam nai lo ci a paten na ciahpih kha sese ei ciang a maw. Cih dan khawng ahih ciang a hi. Tua lian laitakin a phone hong pai lian le a Pu Thawng Zam hi ngei a cih le bia me pauh ta nai ve vua maw. Tua dan khawng zong feeling maw. Ahi dia, phone sam lian di lo nai vua US sung hi le bel. Phone sam lian di. Hi lian ei. A tawpna lama a thungetna tawh a mawi kila hi cia khawl zeu maw no. Thungetna nei ni aw. Nang na gen vat di, na gen nop kam khat kam nei zongin a, mipi tungah thapiak nop ahi zongin a, om lai diam uh. Om khat. Om kei e, tuni tampi gen hang e, lamet lopi nang interview nong hih teng uh tawh zong tampi tak mah gen kha hang e mate. Lungdam hang e, kong kihel thei mate. Nong sap hun hun in a bel kong kihel zo keng in a kei zong ka buai teng tawh. In a tuang kong kihel khak limlim. Zogam Zomi a ding mate, taphet talan pana oh tachet te tapuit a kong kihel khak kipak ing ei cih hin cei maw. Kei hanga maw, kei vang tawh ci ding maw. Kei nong in nau tawh me hong leisa kuamah peuh tungah zong nakpi takin a lungdam cih hong gen nuam ing. Tua tawh hong nohset ing ei maw, na vekpi un a maw. Topa thupha. Lungdam mahmah ei, Pi Mahsuh, a diakdiakin ah tuni hih lai-ah ZPCC fundraising te hanciamna tawh ticket zuakna ah tha hong pia bek tham lo in ah, na thagui, na thatang, na aw, na kam zang in ah, i mipihte tungah nang Pasian hong piak talent zangkhia in ah mate, mipite tungah nong kihel a, hih bangin ah hun tampi bei in ah, hun nong piak manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih, committee aiawh in ah lungdamna hong ko nuam ing. Tua bek tham lo in ah, i theihsa mah bangin ah pawigal Zogam sungah, nungkum April kha a kipan in ah pawigal hong om tak ciangin ah live a kiluan hi in ah, tuni dong cimtak het lo in ah fanzonna khempeuh hi ta leh social media ah hong share sak, comment hong pia, sum le pai tawh Star a kipan in ah GoFundMe ah, piakkhiatna tawh mapang khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam cih maw, committee tangin ah lungdamna hong ko phapha ing. In tua bek tham lo in ah mailam ah zong, project khat peuhpeuh tawh, Zogam a dingin ah fan hong kizong to zel lai ding. A hang pen i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Tungzang ah galkap, CNA le CNF te om in ah, Thalmual ah om in ah, tak ciangin ah Phaiza Khuakhung Lentang ah om in, Bukphil ah om in ah, cih bang dan in ah Zogam sungah Mualkawi ah cih bang dan in ah mun nga mun guk bangah Zogam luh ding le Zogam hong la nuam in ah i galte om zihziah lai uh ahih manin ah sum le pai pen i zon lo in ah, kinungta zo lo ding. Ciang gen mahmah le. In Zogam galkapte in a si a nai uh, a nuntakna uh, a luang uh kham in ah gam le lei a dingin ah hong kipiakhia uh hi a. A diakin ah gamdang a om Zomite panpihna le huhna mah tawh amau nisim in ah a nek a dawn ding uh, zatui zaha ding, a kitangsap nengnengte uh, a kivaihawmpih, a kivanpih hi in ah i thahatna zui in ah i galkapte hong thahat ding hi mai ahih manin ah tuni in ah Zogam Zomi a dingin ah mapang khempeuhte in ah mailam ah zong tuni a tawpna hi peuhmah lo in ah hong kizom toto lai ding ahih manin ah a kuamah tekin ah i Zogam i phuh zawh mateng cimtak het lo in ah, mapang khawm to zel ding hi hang cih, i vaikhak nuam hang in, a diakdiakin ah tuni hih ticket zuakna sungah a tha hong pia sate ahi zongin ah hong pia lai dingte, hong leisak lai dingte tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah Pasian in hun pha hong piak a leh March kha ni 1 ni mai Saturday ni tak ciangin ah Tulsa khuapi ah honna kinei ding a, tua lai-ah, hih lai-ah, hun hong lem theihna kha leh mipi muan, mipi i zahtak ahi Pi Mah Suhte mah i tawh zong, kithuah in ah nasia takin ah tua lai-ah phauhna, me phauhna hong kinei ding ahih manin ah, thunung thuma ahi zongin ah, thunawngkai a om loh nadingin ah, a kician thei pen le, security a hoih thei penpen dingin ah, hong vaihawm hong gel ding hi ung cih mipite tungah hong vaikhak nuam ung in, tha hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in, mailam ah kuamah peuh in ah gam, hih lai-ah, Pu Thangpi in zong gen nop khat nei ahih manin ah amah hun pia pak ni aw. Kei kong gen ding a dang hi kei in ah, ka phone number 3142553918 pan a sum hong zel peuhmah, tua phone number mah tawh message hong khak le uh cin na min uh, na phone number uh ka deih, ka ciaptehna kawm in maw. In tua phone number kong neih nai loh pen Gin Lam Thang, tua khit ciang Lang Ke Ong, Pa Suan, Awn Zawn, Dal Pau, Pau Bawi, tua teng na phone number uh nei nai lo ka hih ciangin ah na ticket te hong khak thei lo hi ing maw. A number in hiah a ticket tungah na minte uh bel at khin. A yang nam na phone number uh tawh hong khak nuam ka hih ciang na hehpihna tawh hih nong zelna uh number mah tawh message hong khak kik vo maw cih hong ngen ing ei, lungdam ei. Thupi ei guai, tua dan in ah ticket lei a sum a khak khinte in ah i min le i phone number, i email maw, khak ding mangngilh kei ni. In me phauh ni tak ciangin zong pel lo a kisam ding thu ahih manin ah pauh kha zenzen leng in ah i kicontact-na zong a hong lemto pah ding cih ngaihsutna tawh hi in ah hehpihna tawh tua hong kingen om bangin ah, makaite tungah na min na puam na phone number te uh na na piaksak hamtang un cih, kithum phapha hang ei. Tua bek tham lo in ah hih ZPCC Fundraising Committee member khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam ei. I theihsa mah bangin ah Zomi sungah nasep pen khasum sang kuamah kiom peuhmah lo. Tu-in ah Pi Mah Su bang an ne man lo ahih ciangin khauhsuai khua vikvik hi ta hi ve tu laitak bang maw. Cihnopna ah man lo pipi, an ne man lo liang mah in ah gam le lei a ding in ah piak theih bangbang, sep theih bangbang in ah a kisemkhia, a kidingkhia, a kipaukhia hi in ah, i man man, ahih kei leh i awl man cih bang pek mah tawh nasem hi lo in a diak in ah, Malaysia lamte bang hih bang hun ah amau nasep hun, sun hun ahih manin ah nasem kawmkawm mah in ah, tat theih tat mawh hong tang den uh tu in ah ni 200 a cing ding hi phial petmah in ah, ni 200 sungah na niangtui man ding uh cih in ah hai khat man ding, pek khat pek nih hong kikhak cih zong om peuhmah lo. In ah tua ahih manin ah, kicin lohna, kicin lahna a om phial leh zong, mipite in ah itna mah tawh nong na maisak, nong telsiam ding uh cih zong, ken hong thum phapha ing. Bek tham lo in ah ka seppih a diak in ah Zomi khempeuh hi hang, ahi zongin ah hih lai ah tanu hong sem, palai hong sem, seppih lawm le gual khempeuhte tungah zong zahtakna pia ing. A hun a vai uh, ihmut cim lo liang mah in ah sum le pai tampi bei in ah Malaysia khawng bang mawtaw kizang kim zo lo, mawtaw kinei lo ahih manin ah bus mah tuang in ah, lamsap, bus ticket lei tawm, ei le ei mah, amau le amau mah kisik ngiat, pan sum peuhmah a sawk vet lo, amau i thalawhsa mah tawh mi kiangah ticket va zuak in ah sum kaihkhop ding ciang, ahih kei leh mi tawh kimuh ding ciang cih bang dan in ah a kipiakhiate uh hi in ah, kipiakkhiatnate pen lamdang sa ing, in zong thupi sa ing. In hih bang gam le lei itna le minam itna ka muh ciangin ah kei bang tha ngah mahmah in ah lawp semsem ing. In i nasepnate kuamah in hong theihpih khin khol lo in ah, innkuan vai, zi le ta vai, i tate khawng tawh hun kilam man lo liang mah in ah minam a ding in ah kipiakkhiatna ahih manin ah, a kuamah peuh in zong hong telsiam mahmah ding in ah lametna lianpi nei ung in. In tua mah bangin ah thang pia khempeuh, hong kihel khempeuh, sia siamahte a kipan in ah minam makai a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam le sum le pai, tha le ngal thungetna tawh ticket hong leisak ahi zongin ah huhna i don sim in ah, piakkhiatna tawh hong kihel khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdam kohna tuni in ah ZPCC Fundraising Committee Chairman khat ka hihna tawh lungdam kohna hong nei hi ning in ah, nakpi takin ah lungdam hang ei guai. In i omna ciat ah Topa in hong kem hong cing hen la, nasemte in zong nasep nuam in ah sum le pai zongte zong lawhcing daupai in, Pasian thu sung mahmah zong a thahat kim ding le Zomi sungah zong kipumkhat in ah i identity limtak mah in ah a pomkhawm a kemkhawm le thusia lasiate paisan in ah nusia in ah, comment siate nusia in ah, tuni in comment hoih tawh gam le lei a lamkhawm a phutkhawm ding in ah Zomi khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen ci in ah thupha kipaih ngeungeu hang ei. Tua mah bangin ah i Zogam galkapte zong tu laitak mah in zong galmai samai mah a om in ah, den mahmah in zong, den a kong gen bang mah in ah kithuza in ah Pasian hong hehpihna tawh tu ciangciang galte kinang zo in ah, ahi zongin ah sum le pai kinawhsap mahmah uh ahih manin ah sum le pai zong a manlang thei penpen a vaihawm a kul ding hi in ah, tua bang dan in ah i ngahsa sum le paite pen a kisapna munmun ah a kizek a kizang ahih manin ah, kuamah peuh i thasannate, i piakkhiatnate pen lungkimhuai, thangahhuai mahmah hi cih tua khat zong kigen beh nuam hang in, tuni tawh kisai i hunte hi ciangah a hial bawl hi ni in ah, tuni ciang dong hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna nei ni in. Tak ciangin ah hong tung ding March kha ni 1 ni zong i mephauh ni ciangin ah bangmah nawngkaina buaina om het lo in ah, kosiat gensiatna kipan thusia lasia om het lo in ah siangtho takin ah i mete phauh thei in, Pasian piak kam neite in ah hoih tak mah in ah i suhte hong ngah theihna ding in ah, mataw ahi zongin ah i hun le vai khempeuh ap kawm le tuni ciang hong kalsuanpih Topa tungah lungdam kohna, tu in bel kei online ah kei bek mah kimu ahih manin ah kei man tua teng thungetna lungdam kohna hong nei hi ning in ah, tua tawh tuni tak a hial bawl hi in ah, hunte a khak bawl hi ni maw, ken thungetna hong nei ning ei le. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni in ah nong kepna, nong hehpihna le nong ompihnate kicing in ah Zomi in ah nong bawl manin ah Topa na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Ngeina kician minam lian khat in ah nong bawl Zomite ka hi uh a, ka gam ka lei uh kisiatna hangin ah Topa mi gam mi lei ah sum le pai zongin kithehthangin leitung kiu li ah ka om kawikawi uh hi Topa, nangman ko omna ciat ah Zomite tungah lamdang thupha hong tungsak in. Nopna daihna hong pia in Topa, Zomite sungah ki-itna kilemna thupha a thakin ah hong tungsak ngiat ta in. Bek tham loin tu laitakin ah ka gam sung va zong Topa, CNA, CNF te hangin ah Topa Pasian gal le sa in ah kinei in, aw Topa, thuman lopi in gam kekin huang kekin ah Topa, ka gam ka lei hong kekna hangin tu-in sisan naisan kisuah in ah gal le sa in ka om uh hi. Tu laitakin ah gal do in ah gal nangin ah Topa, ka gam ka lei uh a hudia nuntakna kham a luang kham a a kipiakhia Zogam galkapte zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Mihing lam panin ah Topa, galvan hat kei ung, sakolte hau kei ung Topa. Himah le galzawhna pen nang a ahih manin tuni in, tuni ciang dong Topa nangman hong nusia loin gualzawhna hong pia to zel na hih man zong na tungah lungdam kong ko uh hi. A sawt loin ah ka gam ka lei uh a uk zo, a kem zo, a cing zo ngiat dingin ah Zogam galkapte mahmah zong thupha hong pia inla, Topa, Zogam sungah, Kawlgam sungah nainganzi sem dih a, aw kipawlna ZPCC masuan om khempeuh zong Topa, Zomite adingin ah thupha hong hisakin, ka gam ka lei uh a lam zo takpi dih, a phut zo takpi dih in ah a kitangsam pilna siamna a kipanin Zomite sungah kithutuahna, khut khat tawi khe khat khai a kalsuan khopna kumpi khat a ka din zawh dong un ah Topa, nangman makaite mahmah zong nangman thupha hong pia in. Zomite sungah Topa, kigensiatna, kilangbawlna, kikonate beimang henla Topa, tunin kipahtawina le kiphatna le Topa Pasian, aw kithutuakin ah ki-itna tawh nasem khawm thei ngiat dingin ah Topa, Zomite nangman thupha hong pia ngiat ta in. Tuni ZPCC Fundraising Committee hanciamna tawh nong piak idea hangin ticket zuaknate, online nasepnate tuni in ah hial bawl thei gualzawhna hi ciang nong piak manin zong Topa, na tungah lungdam kong ko hi. Gam le lei adingin ah a leite, a piakhiate, a sup a baina khempeuh nangman Topa Pasian hong ciaptehsak inla, ni khat ni ciangin ah thupha a sanna uh, a lungdamna uh Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Mailamah Topa Pasian, ka cidamna uh, ka daupaina uh le nangma thupha ka sanna uh zong hong suaksak ngiat ta in. Mai Sani ni-ah Topa, March kha ni 1 ni-ah zong hih ka ticket-te uh Topa, me phauhna nei dih ka hih manun, hih hunte zong bangmah nawngkaina buaina om het loin ah siangtho tak le limci takin ah hunte ka zat theih nading zong Topa, Tulsa khuapi mahmah ah zong Topa, a lamdangin nangman khua hunte a kipanin, aw ticket khempeuh zong Topa, a bei gai dih in ah mite lungsim hong lawng inla, zing a thai a zuak lai nadingte zong Topa, mite lungsim lawngin, Topa Pasian, ka lunggulhna om mah bang, ka gawl uh om mah bangin ah Topa, aw ka khot gaih theih nading zong nangman thupha hong pia ta in. Tuni nasepna Topa, online panzonna hi ta leh, minam sungah itluatna le Topa, ki-itna kilemna dih a ka genkhiat thuhoih thuphate nangman thupha hong piaksak inla, aw ka kampau, ka kammalte uh a kilawm lo, aw nangma deih loh kam le muk a om khak le zong Topa, nangman mawhmaina hong pia ta in. Hun le vai khempeuh nong gualzawhpih manin lungdamna ko-in, Jesu min suangin thu ngenin nangma khut sung kia bung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen, amen. Live zong khak ta ia. Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi 1, thu masa, khenpi 2, ngimna le thubul phuhpi, khenpi 3, thuneihna le vaipuak, khenpi 4, kallak kivaipuak zia, khenpi 5, mailam kalsuan ding mabante, khenpi 6, Zogam kivenbitna, khenpi 7, sum le pai, khenpi 8, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi 9, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona, leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gamteng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gamke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumei lette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna pianken tan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi galkhat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah, Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah, Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi 5, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi 6, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi 7, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga, thuman lampi tawh sum zonzia siksanin mapang ding hi. Siahdonzia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi 8, kimakaihzia le kalsuanzia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsana bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangtak khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi.